Mẹ ọ tobọ mwẹ rhie owa wẹ. Ọbokhian. Wa bọ owa. Madam, call. Dọmọ, ọbokhian. Call. Ọbokhian. Ee. Ma rre ọse mwẹ kankankan ẹre na khin. Obinna ẹ a tie ẹre. AKA Alan Nude Nude. One of Oba. Wa sẹ Anambra State, uwa nẹ ẹmwẹ vberriọ, iran wa miẹn obọ ma wẹ wa re. Igho ọ yẹn ehọ. Igho ọ vẹ ẹruẹ vbene akpanmuse vẹ ku ẹruẹ. Ẹ ya ku, ma rre. Ọ na do tama mwẹ, ọ na do mu unu yọ mwẹ ehọ wẹẹ, wẹ iyẹn ọmọ oghọghọ ẹre nọ. Kakabọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn khian rhie okhuo ye owa. Ẹ na wẹ owa ma. Ne ima gha dee rhunmwuda mẹ họn wẹ sẹ owa. Ne ọ do rhie ovbuẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Obinna nọ. Abi? Ọga, eji m cha o. Eji m bade go. Iyẹn vbe, ne wẹ mẹ ka miẹn egbe nẹ, iran ka guan nẹ, wẹ mẹ kue yọ ẹre nẹ a. Ọ ma khẹke ne iran miẹn egbe vberriọ, a ke kue egbe. Sokpan igho guẹ, ẹ igho ẹ okhuo. Ego. Ẹhẹn. Igho ẹ okhuo lele. Ẹ o, ẹ mọ khian zọtọ nọ okhuo mẹ. Ọ khian rhie ọdọ gu mwẹ vbe owa. Iya. Ọ ghi iran vbe guan nẹ, iran kue yọ nẹ, ọ na rhie ebo. Ẹ mọ khian zẹ ọdọ na rhie. Avbe wẹ vbe rẹ ọdọ. Mẹ wẹ gbọ ni. Mba, ọga, ye ji mẹ ego. Ẹ rriọ. Ọga, ya kota kita na fo ma ya, a ma na mu ji ego. Vbene ọ ta ni. Mu na ga ya bọrọ ọgọ, ezigbote ọgọ o. Ọ na koko, ọ na ememe. Na mẹ dẹdẹ gbe okhuo. Ovbi Igbo, welcome. Bokhian. Thank you, thank you. Dọmọ wẹ sẹ. Ihọn ẹ. Ẹ dẹdẹ ta lọ gbe, o emwi iran wa kue yọ. Aha. Wẹ. Ma, ọ wa kue ya. Iji. Wa miẹn ọmọ mose, ovbi Igbo, Igbo akha na, iran mo yo. Ọ ma gẹ, ọ nẹ go. Bẹghe. Ẹ jẹ Mission Road, Mission Road. Ọ wa kue yọ. Mission Road, block 2, block 3. Ẹ ma ta. Come on, that way house. Wo wa yan, yọ wa yan. Yọ yan ẹ. Ii, deni ti o. Ẹ, sẹ gue. Ugue ni rẹ. Kẹrẹ. Larọ ọmọ na biẹ sẹ. Ẹ mọ gọgọ ẹ. Kakabọ. Asa di okay. Sikẹti ami mẹ. Kojo. Asa di okay. Na my baby. Kojo. Fine baby. Mama, mama, mama. Okpia na. Wẹ ọnrẹn. Ghẹ ise. I ma rẹn, baba. Ọ ma khẹke ne ọ rẹn nia. Wo ti nọ wẹ, ọ wẹ ehan rrie wẹ zẹ ma mẹ. Ọ ma khẹke ne ọ, ẹ i gọ yu, ọ mẹ gho. Uwẹ a wan. Mẹ. Ya, kakabọ, ọ wan. Ọ wẹ iran rrie mwẹ zẹ ma mẹ. Baba, I ma wẹ mọ ẹn. What's your kind? Ọga ni, eji mi ego, eji mi cha. I came from na village mẹ. Na wa. Mba, ọga ni na village mẹ. Mụ na Obi Cubana ha. Nwanne Obi Cubana chief priest na DJ Ego ma imo ne ha niile. Ofu obodo ka anyị si. Vbene ọ ta ẹre yọ dee. Anyị gaa party, anyị na-emefu ego, ego dị. If you gree na to be my in-law, make it cha. This your house, I renovate am for you. Ọ na ti seconds emezi iri gị, nke abụrụ nke kọ. Ọ na-ekwu okwu, ọ na-eme eme. Nye gị check, na nye gị check. Ịba bank na, na nye gị check. No need to say onye nyere gị check. Anyhow, anyhow, nye gị ego. Abi. Ma ta. Simple, nke abụrụ kwa nke ị na-akọta akọta. Wa wẹ sẹ, ọ mẹ wi, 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 wi. No, ọga anyị, talk to your daughter. Wa ya, wa wẹ sẹ. Japa. Ovbi Igbo, japa. Mba, mụ ọga anyị, talk to her daughter. Ya, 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 japa. Ikhuo vbe gu otọ, ikhuo ya gu eya. Ọmọ na kue ikhuo ya gu eya. Jam. Ọga anyị, take Jam, japa. Ọga anyị, Joseph mo. Ọmọ na kue gu nọ sẹ. Joseph. Japa. Joseph. Ah, come here. Adimususu, nye m nwaanyị si mba, nye gị mmanya m, ana m awụzi ara na, ana m awụ ara. Bọ́lí ni japa, ikhuo ya gu eya. Ikhuo ya gu eya. Obẹghe, ubẹghe okpẹn uwẹ nọ, na, ni rhie ovbi na. Wa ma ọyọkpa. A gu egua, uwa rẹn igho, uwa ho igho, a wẹ wa na igho wa. Uwẹ Igbo ya vbe wa. Igbo ya vbe wa ya, inọ wẹ. Ọna, igho na vbe gho. Na igho vbe na. Na igho, ọna na. O, mẹ. Osanobua deba wẹ kunu ye ba. Egbona. Ya gu wẹ gbogbo wẹ nẹ. Wa rẹn igho nẹ, Igbo vbe, Igbo vbe. Igho nẹ, ọdẹ ọna mẹ, ọna mẹ, ọna mẹ. Ọ ma, ọ ma vbe kue yọ e. Ọ ma, ọ ma kue yọ e. U ma te du wọ, du wọ wẹ ba, u ma te rhie nene, u ma te kue yọ e nẹ ba. Emwi mwẹ nọ, na emwi, emwi mwẹ. A gu egbe a dẹ ọ ma. Emwi ne kherhe. I wa tota mwẹ, I wa ro enegbe mwẹ Osanobua. Ne ọ ma miẹn ma miẹn, ne ọ vbe miẹn wẹ ọ vbe yo, ọ vbe select. Avbe eso gha rrie ebo ga ne ọ yan wẹ irẹn vbe khian kun Osanobua. Vbe ọ khin, wa talọ ba vbe ọ sunu? Ẹvbo na wẹ je. Unu mwẹ wa na ukpo gba. Na, ẹ wa i gha ta khian do wẹ, mẹ ọ tama wẹ, because wẹ to ghe. Vbe ọ sunu vbe ọ khin? U ma ọghe Osague, ọmwa vbe dẹgbe vbe bu ye irẹn khian mu igho yọ wọn, wẹ irẹn vbe gualọ. Ọvbokhan okhuo ni gba khuan nọ, I gba khuan nọ khua. Ọna ọ gha rria na. Osague wẹ ẹzọ kere. Osague wẹ tie igba khuan na. I ma understand. Osague ghe ọ si uwẹ wẹ wa tie igba khuan na. Iya. Vbe ọ sunu ẹhẹn, vbe ọ sunu da Osague wi. Ọ ma shock wẹ. Ne ọ rhirhi rre wẹ irẹn gualọ, ne ọ rhirhi rre gualọ, ne ọ rhirhi rre gualọ, ne ọ rhirhi rre gualọ. Ah ah. Ah ah. Ẹnẹnẹ vbe ma vbe uwẹ je. Ma ma miẹn. A te ima gbe isiru, wẹ si ọse gbe uwẹ, wẹ si ọse gbe uwẹ. Mẹ iwinna ne ọ mu uwẹ na, iwinna Osague ọ mu uwa ra, iwinna egbe uwa ọ mu uwẹ. Iwinna Osague ọ mu mwẹ, I ho ẹbuan, rhunmwuda ọmwẹ vbene ọ ye. A de te irẹn ghi lo destiny ọ ghi ma mẹ ma rẹn, vbe ọ sunu, ma rherhe nene ẹvbo. Ma mẹ miẹn ọmwa na khian daji, zẹ vbe igba khian. A mẹ wẹ ne ọ khian dobọ rre ima ye owa zẹ vbe okhuo ne ọ ya yin. Uwẹ evba ni, ikpia ne Osague ye tama ghi irẹn gualọ, a vbiẹ. Wẹ ro ẹ. Egbe Osague wa wọ mwẹ. Osague, mẹ mẹ nọ ghi wẹ Osague. Ọ na rre Osague wẹ irẹn rrie, ọ na rre wẹ irẹn rrie, ọ na rre wẹ irẹn rrie. Wẹ irẹn ma wẹ mọ irẹn ma. Mẹ mẹ nọ wọ rrie, mẹ ọni te vbe di mẹ, ọni te vbe di mẹ. A wẹ vbene iran vbe rre ni wẹ iran khian mu igho yọ uhunmwu, ọ wẹ irẹn mẹ mu egbe, ọ vbe rhie fẹ iran wẹ, I mẹ mu egbe o, ọsẹ mwẹ rrọọ ne ọ mu egbe nẹ. Ma wẹ gha gha mwẹ shu, a gie, ọ mẹ gbe uwẹ egbe, u ghe gbe vbe uwu egbe. Ne ọ rhie fẹ eguẹ, wẹ ma tama imẹ uwẹ gualọ dọ. Uwẹ fi, wẹ i fi gualọ dọ. Therefore, a deceive wẹ, I wa gualọ o, my sister, I wa gualọ 'cause obọ da mwẹ yo nikpa, I vbe tota ye owa ọdafẹn mwẹ, I vbe ke evba vbia, I vbe a ọda emwa ye ọda emwa rre. Ghẹ, enọ ọkpa ne ọ wa di mẹ. I mẹ iwinna dan ne ọ mu Osague. Ohin je to mwẹ. Eh? Okpia gualọ Osague rre ọ wẹ irẹn mẹ mu egbe ne iran ya rọnmwẹ ọdọ, irẹn ma ru ẹmwẹ ẹnrẹn. Eh? Wẹ ọsẹ, wẹ gu ẹguan. Ọ biẹ fian ọmọ nẹ vbe uwẹ zẹ, ne imẹ gu ẹguan. Ẹ mwẹ ye. Agbunu gbe iyọ nu. Emwi ne I je ma sẹtin tama hin ta, vbe a ta ghi miẹn vbe agbọn. La i sẹtin Osanobua mwẹ wẹ emwi dan, imẹ na ya gba bẹkhuẹ. Ẹmwẹ a miẹn Osague ọsima. Ẹre nọ. I khian sia ẹyọ, ne uwa vbe tama mwẹ na, wa vbe kpa mwẹ odin, ukpo ni wa vbe rhọkhuọ mwẹ. Ya gualọ eso, wa ya tule mu sẹ evba ni, ne I ya nọ emwi ne ọ ya. Ọ mwẹ emwi ọvbehe ne u te ru vbe nene ẹvbo, ọ ghi gberra wa emwa na ta, ugiẹgiẹ vbe bọ, ya confirm ọfo. A khian vbe odọ ni. Rerere. Ya nọ ẹ. Ya gba khian. Iwijo. Wẹ ọrọre iwinna ne ọ mu wẹ. A khian. Uwẹ vbe wia. Wẹ tobọ uwẹ nene igba khuan wẹ vbe khin. Ọ ma rhulẹ a khian. Lọvbokhan ya zẹ isọtẹn vbe abọ ọkẹ ẹdẹ. Egbe ọkhu wẹ eva vbe ẹvbo na. Ọna ye fua ghẹ ya deceive egbe, ọ mẹ ghe ukhian ọ mẹ nẹ vbo ye khuọnmwi khuọnmwi. Obọ a vba wa nene Osague ne ọ rrọọ miẹn. A do ma vbe mwẹ wẹ, u vbe rhie fẹ. I mẹ mu egbe ne a ya la wọdọ, but ọse ne rrọọ ne ọ mu egbe ne erriọ ya gbinna ne ọ sẹ. Ọ na rre okhuẹfua, ọ na rre okhuẹfua. Egbe dẹgbe ọkhu wa ẹvbo na, vbene imẹ ma na miẹn igba khuan, ẹki gbe imẹ ye ma wẹ a select vbene ọmwa na mu ye ẹki aloko. Obọ a vba wa, wa ya nẹ. Sague. Sague, mẹ ghe ne ọ na rre ẹmwata suẹn. Sague, yo wẹ okpia vbe dẹgbe rre. Do nọ, do nẹ, do tama iye wẹ iran rhie wẹ ye owa zẹ vba mẹ. Sague, uwu ma rre, uwu mwẹ ne u ya ru. Mẹ ma ne uwẹ ye vbọ na. Eh? Mẹ ma ne uwẹ ta yi vbọ. De side ne uwẹ ye vbọ yi? E side mẹ wẹ ye a, e side ye mẹ. Ha? Okpia ne ọ rre, I wa, I mwẹ awẹ mwẹ ọmwa nẹ. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ kanmwa sẹ. I mwẹ nẹ. Levba sẹ evba egbe okpia vberriọ ne ima vbe aro ukpigbe. I ye vbe mwẹ awẹ mwẹ ọmwa nẹ. Ya khe gha gu ẹre. Ẹmwẹ wẹ ta na. Wẹ miẹn ọmwa ne ọ wa miẹn ọmwa vbe ẹre na, ọ wa suẹn awẹ mu ẹn. Kherhe kherhe nọ. U khian te wa miẹn ọmwa vbe na ne u wọn yin vbe nọ mwẹ, ne u do gha wẹ ọmwa ne ọ khin. Wa eva gha suẹn lele egbe khian leba na. U do gha wẹ ẹmwẹ, wẹ emwa ni do gha rre, u do gha wẹ ẹmwẹ. Kherhe kherhe. U ghi a miẹn na, Sague. I wẹ ima wẹ ẹmwẹ, a vbe gbe ọmwa ba ẹre. I ma wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ. Wo ma mwẹ awẹ mwẹ ọmwa nẹ, ẹmwẹ wẹ ta na. Wa guan vbene ọmọmọ guan. U te wẹ ọmọmọ ọ u ye khin. U te wẹ ọmọmọ ye khin, ukpo wẹ khian na, ikpia ne ọ rhirhi rre, I gualọ, ọ na rre, I gualọ, ọ na rre, I gualọ. Vbe ọ ghi ru wẹ na? Ọ ma ru ọmwa ma wẹ, okay, de nu khin ya ọmwa ne uwẹ, ọmwa ne uwẹ muẹn, wa miẹn wa ya rẹn. Ọta ne ọ ma nọ na. Ghẹ vbe mẹ ra okpia ni wẹ wẹ. Ẹdẹ ne I wa miẹn. First time I wa miẹn, I wa rọnmwẹ. Ekhọe mẹ, ọ khian ke ladian wẹ okpia, a wa nọ na. Erriọ a ya họn. Wa wa miẹn okpia. First time wa wa miẹn, ekhọe wẹ, ọ khian ke ladian okpia ni wẹ wẹ na. Are you serious? Ogie wẹ wa rrie mwẹ. Ẹmwata wẹ tama mẹ na. Ẹmwata ne ọ rre uwẹ mwẹ, I tama wẹ na. Ohin ju ọkpa wa to mwẹ. Uwẹ wa to mwẹ sokpan rhunmwuda ọ ma wẹ ọmọ ne ọ biẹ. Ọ ma wẹ ọmọ ne ọ biẹ. Ọghọghọ. Eh? Ta wẹ ọmọ ni? Eh? Uwẹ nẹ mẹ. Ọ ma ka mwẹ sha ne I wẹ ne I tama wẹ, vbene imẹ ye, okpia rre nẹ do tama erha mwẹ wẹ iran họn mwẹ. I kue yọ. Hey, ighọghọ nọ si mẹ. Ọghọghọ, ighọghọ nọ. Akhian dan, ne u na ghọghọ mẹ. Dede ne a vbe ghọghọ ne uwẹ. Dede ne uwẹ a vbe mu irẹn ne ọ ma rre, ma vbe a gbe, ma vbe a ghọghọ ne uwẹ. Wa ghọghọ, wa kpobọ nene ọ winna. Ọghọghọ. Kẹrẹ, kẹrẹ ike. Kẹrẹ ike. Ọ sẹ dẹrẹ, wa vbe ghọghọ mẹ. Gu mwẹ ka ghọghọ nuẹn nọ sẹ mẹ. Akhian wa khian wẹ irẹn ka ghọghọ mẹ. Ighọghọ nẹ. Yọrọ wa rrie mwẹ. Osague. Osague. Ma. Ya nọ wẹ ọta ọkpa. Ọ vbe mwẹ emwi ọkpa ne imẹ ru wẹ vbe owa na nẹ. Ne u na ho ne u ye khu emu mẹ. Ọ vbe mwẹ emwi ọkpa ne uwẹ nẹ mẹ vbe owa na ne imẹ ni ye uwẹ, ne imẹ ma ru ne uwẹ. U gha wa tie mwẹ khama mwẹ wẹ, iye emwi na na i te gualọ, I gualọ odẹkodẹ, ne a na miẹn wẹ emwi na ni wẹ nuẹn nẹ. Wa na miẹn wẹ, wẹ do a yan egbe uyinmwẹ mwẹ ne iran na da mẹ vbe owa na vbe mwẹ. Iye, mẹ ma understand emwi ne uwẹ ta na, I ma kpa emwi ne u ta. U ma understand. U ma understand. Ogue. Ọ ma, I gha khama wẹ. Vbọzẹ ne a na miẹn wẹ, vbene uwẹ wan sẹ na, u ma rhie ọdọ rrie owa na, u ma vbe rhie okpia ọkpa, avbe ikpia ni rre kẹghe a dee, I ma wẹ emwa na, ẹna ẹre ne a da ma rhiọn, de ne u gu gualọ vbe mwẹ, I wa ya fẹ ọmọ ọdọ, ne ọ biẹ ọkpa biẹ ọkpa, ne ọ biẹ eva biẹ eva. Ugue rre owa, u ma biẹ, u ma họn ọmọ ọdọ, u ma rhie ọdọ rre. Uwu ma miẹn ne ekhọe wẹ mu, Osague. Ma, iye wẹ zẹ egbe nẹ, eh? Ẹmwẹ okpia na rhirhi, ẹ na rhulẹ, unu ya de ye owa ọdọ dan. I gha miẹn okpia ne ekhọe mwẹ mu ne I ya rhie rre. A vbe rhulẹ yọ nian. Wa miẹn ne ekhọe wẹ mu nẹ. Ẹhẹn. Ọnii wa i sẹ nọ, i mu ẹre ukhian, ma nẹ u sẹ nọ mu ye, wa ya mu ye nẹ. Ọ na miẹn okpia ne ekhọe wẹ mu ra. Ma vbe ra gha ghi wu nẹ. Iye ki mọ hian na rhie ne okpia rre. La rre, la rre, wa khin, wa khama ẹn. Ọ wẹ ma miẹn okpia ne irẹn ru ẹmwẹ rẹn. Ya miẹn okpia ne irẹn ru ẹmwẹ nẹ. Ọ rhie ajo wa. So, hala. Ah, ma. Baba, bo khian. Ihọ rẹ. Oyo, wọ ye. Ẹhẹn. Erriọ nọ, irẹn wu wọ yọ ike. Ne ọ wa ye na, wa vbe ọkpa kuẹn. Wọ yọ ike, yọ ike, wọ si ẹmwẹ na miẹn wẹ, ọ khan ma rhie ọdọ rrie owa na. Ọ ma, igho uwa eva. Wa mu wa du mwẹ nọ, a funu wa. Mọ ita la wa. I la wa. Ma bule. Ino ni wẹ ne mu wa wẹ. Ọba, egbe iye mwẹ wa. Zin egbe ovbi mwẹ, I rre emwa nuẹn. Ghẹ, emwi ne u ya gbe kpẹẹ ne u ru ẹmwẹ ni bu mwẹ a jo wa. Ma, I rre emwa, erha ọkpa sunu. A i zẹ ọdọ nọ ọmwa, a i vbe zẹ ọse nọ ọmwa. Ọdẹ wẹ na. A de ru gie ẹmwẹ vbe mose na. Ọmọ nọ mọ. Ọ vbe mọ. Ma, ma, ọ vbe. Hey! Wa te rrie. You dey shock? Mẹ wẹ vbe gbọ vberrian. I never meet you na. I never meet you. Wẹ na ye unu wẹ na ne ọ ma ma na ya kpa mi sika kue ma vbe ẹdẹ, u na tie ẹbọ ne ima. You, including my father, u na tie ẹbọ ne erha mwẹ. U na tie ẹbọ ne erha mwẹ. Iye mẹ. Ẹhẹn, wa ka tẹ ẹbọ mẹ na vbe tẹ ẹbọ ne uwa la, wa gu mẹ fẹ kua rrie eke ni rrie. Wa gu mẹ fẹ kua rrie eke ni rrie. A ye gu wẹ gun, u na ye mi ne u ya gu ima guan nia. Ẹ, na, imi a wa gbẹ. Vbene wa ghe wẹ na dẹkẹ ye. I will beat you black and blue. Dẹkẹ. Sazẹ. Sazẹ, vbọ sunu na? Sazẹ. Vbọ sẹ emwi ne ọ ye vbe yan na? Gẹ na nọ. Ẹ? Ẹdẹrẹ nọ na rhie ẹvbo ima. Wa mi nọ ya tie ẹbọ ne erha mwẹ ye mẹ. Na mi, I be your pa me, I be your mate. Oh, you go first o. Vbene uwa bẹghe nẹ na, at least wa vbe rẹn wẹ ẹ ru ima emwa na ẹdẹ na fe. Ọ na gha te ẹbọ ni ma. Ọ ma ru ima. Vbene u ghẹ na rhie ekhọe ọghẹ ye. Ọnise, at least wa vbe bẹghe wẹ ọ ghe ẹvbo na, ọ dobọ te ẹbọ ne uwa vbe rre, wa ya vbe okhuo ya ghe wa si a re. U get me? Ah, rhunmwuda wẹ nọ, rhunmwuda wẹ ya na wa si ẹ. Problem ẹre ọ si a re wọn. Ghẹ vbene ọ rre emwa na nọ ye tie ẹbọ ni nẹ. Ighẹ, e ma dọghẹ, vbe a rre de ma ye. Sazẹ, Sazẹ, it's okay. Wa, wẹ wa rre kunu rrie. All right, it's okay. Hey, ka. Ogun gbe iyu ẹ. Ẹ mọ ite ẹbọ na na, ẹ? U vbe lu ẹwaẹn wẹ ne u vbe khama Sazẹ wẹ, ma vbe wan nẹ vbe ẹvbo na, gbe ma gha wẹ ne u. Ẹ, Tony, de nọ. Baba, baba. Ọka, ọ vbe a gu wẹ, wa na gi kpa vbene mẹ ya na miẹn ọka. Mẹ ọgbọka, a ghi kun le ma gberra. Odẹ khẹ mwẹ. Ọ wẹ mu owa, ta kele o. I yu mu odọ ya vbe ghẹ ye ughẹ rre. Samudia mwẹ. Samudia mwẹ ne u tie mwẹ na, wa kpa tie Samudia mwẹ, wa Samu, ẹ wo ya gba mwẹ ye, ẹ ne ọ ma gualọ mwẹ rre ẹdọkpa, u do wẹ Samudia mwẹ. Ah! Abi wẹ. Wẹ nọ. Abi ọ, a wẹ ni nuẹn. Wẹ nọ. Irẹn ni mu nuẹn. Mẹ wẹ, wa yi kpa owa, u na ya gualọ ibiẹka ikpo lele ya nẹ. Ọmwa ya wẹ ko e, u do mwẹ do wa ya dee. Ẹhẹn. Emwi da vbe ne ọghe ọmwa ya gualọ ibiẹka ikpo a? Ah, ah. I ma wẹ ne u gualọ ibiẹka ikpo. Wa khian gualọ ibiẹka ikpo. Ẹvbo ne ọ dia kọ ima na. Ẹ la ọ. I ma wẹ ne I miẹn ọvba. Ọ gha sunu vberriọ. Rhunmwuda ne I ye na, iran si ẹre egbe. Vbene ẹvbo ima na gba sẹ na, mẹ ye te zọlọ ibiẹka ikhuo ni rrọọ fua ma wẹ, I khian kpa rre dọ. I gha vbe miẹn odọ ne ọ ghe khọ mwẹ na vbe mu, I vbe mu. Uwẹ gbe danmwẹ. Abeg. Uwẹ gbe danmwẹ ni vbọ. Odẹ vbọ? Rhunmwuda, vbene imẹ ye na na, ọtẹn ne ogie ne ọ dian tie mwẹ. A te miẹn ọtẹn ne ogie ne ọ dian. Ẹhẹn, ẹ na ma miẹn da ma suẹn nẹ vbe egbe. Ẹvbo ni, ọ si ẹre ne I na ye mwẹ egbe. Ne ima ye kherhe, ọ sẹ ne ima na ye gu ẹgbọn. Ọmọ ẹghẹ ne ọ sẹ wẹ do wẹ wẹ, e prince ẹvbo na, ọ ru oko ẹvbo na okun. Baba. Erha na gha ye ne ogie ẹvbo na. Ẹ, a wẹ na ba ku, ọtẹn ne ogie ne ọ dian okun. Vbe mẹ ye na ma wẹ ẹgbọn wa gbe o, ama wẹ. E kọmọ ni ma biẹ vbene emwa ni kẹre rẹ una. Ẹ ma wẹ, ma esagiẹn ne ogie ni wa rriọ ni vbe ọrriọ fo. Wẹ vbe họn dẹ wa miẹn ọtẹn ne ogie a. A vbe miẹn ọtẹn ne ogie ne ọ dian. Ogbe ma bia wa. Emwi ne wẹ miẹn na, egbe ọre vbe yọ ọkhọ, vbe akporhu. Wa mu fan. Baba ni ya gberra nẹ, okha ni ya khin na hẹ emwa ni. Vbene uwẹ wa ye na, ọmwa ẹkan, ẹ wu khin, ọtẹn ne ogie ne ọ diọn, ne ọ ma sunu dẹ, ọ sunu nẹ. Ma vbe uwẹ, ọmwa ẹkan ma wa khin, kie esagiẹn nene emwi rrọọ, ẹgbẹ rere oko khin o, wẹ rẹ ne ogie, o wu ta, a miẹn ne ogie va vbe ẹvbo. Ẹghẹ gha sẹ, ọ vbe iran gualọ idagbo. Abeg, I gha rrie evbare. Mẹ vbe rre evba odẹ, sokpan ọkpa nọ, I wẹ ne I hanmwa wẹ. Ẹ gha yin vbe ọmwa ẹkan. Eh? Oko ọghe ẹvbo na okun. Ọmwa ẹkan ma wẹ khin, wo no. Ẹ i ma vbe uwẹ. Ma vbe uwẹ, ọmwa ẹkan ma wẹ khin. Ayi, ama. Abeg. Are gha ye. Baba, ọvbokhan okpia na wa mu sẹ. Ẹhẹn. Emwi ya guẹ. Ẹhẹn. Egbe ma ye bọlọ zọ. Ẹhẹn. Egbe okpia ni wa gualọ wa na. Ẹhẹn. Osagbọn imẹ wẹ sẹ. Baba, sokpan ọkpa nọ. Eto ne ọ mu yọ na, ọ gha rre ughatin. I i sẹtin ma rre egbe okpia vbenian. Ha? Ugue. What do you mean? What do you mean? Eh? A gu mwẹ gualọ rriọ ni o. A gu mwẹ gualọ rriọ ni. Ọlọghe wẹ yi. Ba mwẹ wọn kpa, wọn va ẹkan ne Osanobua ya wẹ wẹ. Wọn nu ne kita mwẹ a. Wọn nu ne lẹdẹ mwẹ. Uzuẹ lẹdẹ yo vbe na ma wẹ. Tota, tota. No, I can't do that. Epa, honey, what, Tota, ẹ mọ ni wẹ re. No, you can't talk to me like that now. Why now? Which kind of nonsense is that one now? You no let me talk. What am I doing? I no fair, I no fair. Me wey get dey cry for here. I no fair. Yeah, you understand? Ah, epa mẹ na khuẹn ni. Let me talk, let me talk to her. Epa mẹ na khuẹn ni. Eja, nene vbe uwẹ ka ẹka yi. Ah, u dọ mẹ khian. Nene vbe uwẹ mobọ ka ẹka yi. Ọna gha rre, ọ wẹ, ọna mose o, but this, e just fine, but e head bend. Ọna rre, o, e just fine, e leg bend. Ọna rre, o, e just fine, e chest wide. Ọna rre, o, vbe na khuẹn mi di. Wẹ a rẹn wan ne ọtẹn mwẹ na eso. Don Selassie Rastafari, Jah in no man's land. Don Selassie Rastafari, Jah in no man's land. Ẹhẹn. Mudia, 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 mudia. Eri vbe wẹ de nọ. No, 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 ka ri ọkpa rre. Ana wọ ni ma, ọ jẹ wọ vbe mẹ. Ọ ni gbe di ọre, ka tire. Adẹ, adẹ, adẹ. Ọ ni wẹ ya ri ya. Adẹ. Ọ ni wẹ ya ri ya. Ọkan wẹ a. Wẹ, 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 wẹ. What's this? Wa hu wa kọ họn wa wẹ re. Eh? Ọmọ ni ma na ta be point rẹ wọn. So, wẹ ma gha guan de si. So, ọ kei wẹ, u ka vbe rhie arhuọn kpa. Yes. Ọ ka vbe rhie ọmwa. What a pass and never pass. What a pass and never pass. Ya, mudia, like, uwẹ miẹn mwẹ igho. That is, zọ, your way of living. Nija. Ẹ mi ni mẹ nọ a. Ẹ mi na mẹ ni ya rhie evbare nọ. Ugbẹn ugbẹn i la gbere egbe a gua gu okhuo guan. Gba mẹ ne to ihun, enọ kẹ ọ mu ẹwẹ mama. Gba gua gu okhuo guan, ẹ mi na mẹ nọ a. Okay, that is, ọnii ọse wẹ na mi na. Ẹhẹn, gọ ma te sun wẹ gbe sẹ number 12 wẹ te je. Imẹ ni wẹ number 8 ẹ kan. Igho mwẹ mẹ na, ya, ya, ya. De na igho. Igho mwẹ, ogun kua. Ya, da no. Yeah, I don't get what. Come on, you channel sef that one. Ẹ jẹ́ kí a lé wa lé. Epa, epa, gbẹgun. I don't get what. I don't get what. That, I don't get what. Then, mommy. Mommy. Mommy, talk to mommy. Give me money. Mommy, talk to us. Mommy, epa. Eke ni mo. Eke ni mo. Iwẹ ne kherhe, ẹvbo ne ọ dia kọ vbe ima na, oghian mwẹ te wa ya khian rre ne odẹ. Wa bẹghe, wa ma ghi miẹn mwẹ, wa ma vbe nẹ mwẹ, emwi kherhe kherhe ọmwa wa ya khian rrie. Wa i gha rẹn iran wẹ gone too soon. Eo, ọ te ma gbe, ọvbokhan okhuo ni te ma gbe rrie, wa ya wu. Vbe ọ sunu na, uwẹ ghe gui nẹ fo vbe okha, ẹ u khin, vbe ọ sunu vbe ọ khin. Ẹvbo ne ọ kọ ghi ima na nọ. I na wẹ na họn wẹ te imẹ zozo, ọmwa ne ọ wa khian imẹ khin. Because imẹ live a life, imẹ vbe ọmwa nọ in sport and export. I na wẹ ne iran khian o. Mẹ wa biẹ boys eso, iran wa rhie ẹwẹ dade, iran wẹ ẹghẹ ne imẹ na ka rhie ẹvbo, iran ghẹ mẹ ye unu ya kpa miss kan ku iran. Iran khian wa sẹ gbe mwẹ. Behold! Behold! Vbe a ta iwe, behold! Angel ne Osanobua nọ, ọvbokhan okpia ni gha hin, erriọ wa ya rre, eya na wa freeze, God. Vbene ọ wa ya rre, erriọ wa ya tama iran, wa si ẹre, wa egbe vbe ọ sunu vbo. Oh! Erriọ wa ya gu iran guan, erriọ wa, oh God, Osanobua, ah, emọ ni mọ sẹ ye ra guọ sha. Ọ ghi ya wẹ ya gie na. Egbe wọ mwẹ. Ah, I wa wẹ mu ọvbokhan okpia ni. Vbene ọ wa ya zogọ, vbene ọ wa ya guan. Sague, vbene ọ wa ya mu ẹ. Ee, u ma ṣẹkẹ ne to ni gbẹ. Ah, ọmwa ne ọ mu ye ẹwe brother ni, emini mina dan. Sweet dreams, sweet dreams, sweet dreams. Hey. Ẹ wa to vbe. Wa te nene brother. No, I say. Vba tie. Vba tie. Vbene nene emwi wa ya sunu, ọ wa je na fin fẹfẹfẹfẹ, ọ ma vbe ke, ma bẹghe nene brother. Vbene ọ wa vbe ya tama iran ne iran gbe mwẹ, erriọ wa ya kpa. Ma de iran ye miẹn rhunmwuda mẹ na tie, ọ vbe su mwẹ sẹ odẹ na la sẹ ọghe ima na. Eni ọkpa. Ya miẹn ọsha, ya miẹn vbe ẹdọ vbe. Love with all my man. Ya miẹn vbe ẹdọ vbe. Ẹrinmwi mama na miẹn egbe ima wua. Ya miẹn vbe ẹdọ vbe. Ẹbuwa. Ẹbuwa. Wẹ jaji ghe spirit wẹ miẹn na. Ẹrinmwi wẹ miẹn na. Ẹ spirit. Ẹ, kenu vbe rhie na. Ẹ spirit, sister, la wo wo, wa ya hin spirit kọ. Ẹ spirit. Ẹ spirit. Ẹ, ọ ma irọn ni. Ẹbuwa. Nene ọvbokhan okpia ne uwẹ na. Wẹ dọ rhie okhuo ni. Nọ ẹ. Na wẹ mu. Ẹhẹn, uwẹ. Iwu ẹ dọ rhie okhuo. Ẹ, Osague, la wo wo, wa fẹ ko dọ ẹ. La wo wo. Ah, ah. Mẹ wa vbe tẹ mwẹ ghọghọ, mẹ te wẹ te uwa khian gu mwẹ ghọghọ, wa gualọ ne ọ mu eni rre, mu eni rre. Wẹ ye unu ya rhie okhuo ye owa. Eh? Because ọ gbe ẹgbe, ọ vbe gbe ẹgbe na, ọ vbe shock uwẹ na. Ghi mẹ ọ ghi vbe rhie igba khian rre. Gu te wẹ imẹ dẹdẹ ghi miẹn igba khian yeye. Rhunmwuda ne ọ sobọ vbe ẹkhu uwẹ sobọ, ne u ye unu ya tama ghe u gualọ, u ye unu ya tama ẹn. Ọ vbe gbe uwẹ egbe, avbe igba khuan ne ọ ma ma, avbe emwa ni lu destiny ọ gha vbe si iran. Ne ọ vbe go kọdọ, ne ọ sa vbe sẹ vbe ọgbọ ke ya. U ye wẹ, u ye kpoghudu ya lẹ ya ghe tu fọfua, u fian o. U mẹ so ghe zọ na, ovbi ọna van nọ ẹre nian na. Oghọghọ ya sẹ owa. Sague. So wa gu iyu ẹ, because wa kpa mwẹ je. O se na. Erriọ emwi ya rre gbe. Sague, mu ya bẹghe. Nọ rọ, ẹ je na wẹ na wa lala. Obo ẹ na. Sague. Enu tala ya nẹ. Ya nẹ. Ta ladian vbe unu ẹ ma. Ẹ i wẹ gbe, dẹ kinu do nẹ, gbe kinu do nẹ ma. Dẹ kinu do. Dẹ kinu do ne iran na rhie shade nu ẹvbo ka market ne u gbe o. Avbe uhunmwu dan, avbe ọse dan. Ne ọ gualọ eni, gualọ eni, ne ọ ye unu ya rhie okhuo ye owa, ye unu ya rhie okhuo ye owa, cause ọ gbe uwa egbe. Wa ma te vbe ghi miẹn avbe te miẹn igba khian, mẹ wẹ na vbe admire. Avbe uhunmwu dan, ọ je na film vbe uwa, wẹ ọ rrie ẹvbo na, ọ viọ ayọn rre viẹ vbe viẹ pami, do wẹ iran mu igho ye ọmwa oyin, ọni irẹn rhie mwẹ wa zẹ vbe okhuo ne iran ya yin. A day like that will come, oh, I cannot wait. Eh, now. Baba, wa rre. Ivie. Ọ baba na. Koyọ. Ọ baba. Mo, baba. Bogẹ, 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 bogẹ. Baba. Ee. Egbe o. Egbe, egbe vbe ma nẹ alẹ. A ma rre nẹ. Baba, la Osamu wo. Osamu da? Ee. Oruo wa. Oruo wa. Ọghe boy, egbe vbe kpo. Uhunmwu ghi bu ẹre. Ẹmwata ni khin, baba. Mẹ ru nian vbe miẹn wẹ. Uwa vbe iran ghi khẹ na, uwa ghi ye egbe, uwa khẹ. Baba, ugbọdẹ uwa ghi ye egbe na. Ẹ, ni gẹgẹ do deba ẹmwẹ igho yọ, ẹ ye. Baba, ma vbe Osamu mwẹ mu anyima gba ye. Ọse kakaka ma wa khian, wa rhie mwẹ na ọtiẹn ne kherhe. Ma mu anyima gba ye, ọse mwẹ wa nọ, ẹ nọ na, baba. Emi a te nọ na wẹ. Wẹ gberra, wẹ gbe iye, wẹ gha khian ru kpara ẹre. Ọghe ọse kankankan, mẹ miẹn vbene uwa eva ya ye obọ mu egbe mwa. Mẹ ọmọ mẹ rọba. Baba, emwi rhọkpa i rre ototọ ẹre, ovbi ẹvbo ọkpa ma khin nian, ọkpa ma ghi vbe khin. Ọmwa miẹn ovbi ẹvbo ọ ma rrie, isi ọkhẹke nọ na ya rrie. Baba, tagbe. Ẹ, ọ ghi tagbe. Ah, Ivie. Ah, sabi. Wa rre jọ na wa rrie ba. Idawade na, iwe tue baba ni. Ọrẹ mẹ. Ọ wa miẹn na mu ẹbọ gbe Samudia mẹ. Ẹn kan. Iyo rẹ keghe a de wia. Ọ ma ọghọ re. Iyo ni ye. Ọ ma ne uwa vbe ivie yi. Enu wa ye obọ mu nọ emwa. Mu nọ. Ehọ u te wọn baba wẹ, ọvbokhan wẹ, ọvbokhan ne u miẹn ivie, ọ ye na wa kẹn. Ọvbokhan ghi ivie. Ẹ ya gbẹ kie ẹre. Ọvbokhan wẹ ghi ivie, ọ ye vbe ọtuẹn. Iwe ọvbokhan mwẹ. Ivie, lare, vbe ni le, wo wa na do wa. Ẹhẹn, ne ọvbokhan gualọ evba fo. Baba, ye ọvbokhan ọtiọnrẹn. Ẹ, u khin, eri mẹ ya ro ẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ọtiẹn ne ogie rọ jọra, wẹ. Eo, Samudia mẹ, ne imẹ wẹ mu wẹ yi vbọ wẹ, ne ọ ma rre vbe ẹdẹ, ọ gha gbe a mu ekesu gie. Ighe wẹ, ọ ye obọ mu ne ehia, ọna ọre, ọna ọre, ọna ọre, vbene u fi ikhuo sẹ vbe ẹvbo na. Wa nu rhie ọkpa dee, ọnọna vbe ọ miẹn ehe vbe ọre nọ, u mu ẹmwẹ nẹ mẹ, ọ gha vẹ. A miẹn arrọọ, a miẹn ekẹn ne u ke sila. Iye wo ti mẹ, tie wẹ ni. La igho na mẹ. Wa rhie ọghe yi da vbe ẹki. Gha rhie ẹki, ya gue Satana, wẹ ne ọ viọ Satana vbe 400, ọwọ ni sẹ. Ọnii gha sẹ ọghe 400, I rhie 100 naira. Zẹgiẹ banbanna. Iye. Eh? Emwa vbe ke vberriọ na na, vbe na miẹn ẹghẹ arria vbe ke vbe rhie a dẹ vbe. Eh? Wa wa do ghe Satana ne iran khin vbene na rhọkpa ima imẹ ọ wia. Ọ ghi yi da ni yan, ọ wa fresh, ọ wa mose ma miẹn okhuo ni ọ neat gbe. La wo wo imẹ a rhie ẹki. Ẹdẹdẹdẹ vbe ikiki na, wa sẹ wa khama ẹn, ọ mwẹ gina wọ, ẹ wẹ gina mwẹ na, ọ rẹn igho imọ khin. Ọ viọ ne ọ ma nuẹn la wo wo zẹgiẹ kọ mwẹ. I wa lele ana ya wa rrie the next community. Ma yọn ni. Ọ la zẹgiẹ rerere o. Ne iran khian vbene na ya ikpọ gbẹ uzọla eva, iran rere khian ya gha wia, ẹ ti rhie ni. Bros, dọmọ. Dọmọ. Koyọ, ẹo, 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 ẹo. So, okhuo ne ọ mose vbene uwẹ ye na wa rre ẹvbo ima na, ẹ mẹ ima na họn, wa ye vbe ẹvbo ima na. Wa yo ma. Brother, wẹ nọ sẹ ima na hẹn mwẹ. Ẹvbo nẹ, ẹ i ye. Ita, I said it. I na wẹ ẹvbo nọ ye. Ah, wa vbe ẹvbo ima yi. Okhuo ni nọ khian kpe vbe ẹki ẹvbo ima yi da. Ẹ i gualọ khian. Ọ ma rhie ẹki, ẹ na te gie owa ghẹ ma mwẹ. Okay, ah, Iyida is a very popular woman. A miẹn ọnọkpa ne ọ ma rẹn Iyida vbe ẹki ẹvbo uwa ni vbe odọ vbene u ta ni. Erriọ wa vbe ye vbe ẹvbo ima vbe edian. Emwi ne ọ rre evba is that, I ra te ya miẹn ọse mwẹ. Cause ọmọ otọ ọkpa ni a te ya ma uhunmwu evba. So, emwi ne ọ rre evba is that, wẹ ne ọ zin egbe nẹ. I ya wa rrie, wẹ a rrie odọ Iyida zẹ. Ah, wa rrie emwi a khian? Yes. Wẹ se, brother. Okhuo ne ọ mu ọse vbene u ye na ma ye ke ni sẹ wẹ a. Emwi ne ọ rre evba is that, I ya vbe rhie igho ba wẹ ne u ya dẹ. Ah. Wẹ se. Vbene u miẹn mwẹ na, eni mwẹ, Osamu. Ma tie wẹ. Eni mwẹ. Ẹ wo yo wẹ ra. Ẹ je nọ na miẹn wẹ, ọ ma rre, ne ọ ya kpasin. Ẹghẹ ke ovbi ẹki mwẹ, ẹki mwẹ, ẹki mwẹ. Egbe wọ mwẹ ne Osague. Osague, ẹki mwẹ na gie na wẹ ne ọ zẹgiẹ, ne ọ gu mwẹ, ne ọ da kpurre vbe obi da. Ẹ i khẹ ẹse ni, mẹ ya khẹ ẹse ni, mẹ ya gie ẹse rhie ban wẹ kevbe ladian. Ah, ọ kiri ọghọ si, ọ kiri ọghọ si. Wa ọghọ si ọ ye. Wẹ i bẹghe na imẹ na. Ọghọ ne ọ ye ọghọ ya, ọ de ya tuọ, ọ tuọ si. Tọkọ wẹ ya gie owo yo. Ẹ ya si ẹre yo. Uwa gie uwa sọ ẹre. Ẹ wẹ ne ọmọ na ma gie owo ra mẹ, ọ i nọ na. Egbe ọ vbe ya te ta fia miẹn vbọ sẹ. Okay. Wa tọ gbe mẹ. Wa te kpe mẹ, a fia mẹ, a fian uwẹ kẹkẹ yi mẹ. A wọ wu gualọ akpọ ghi yi da wẹ, ori ma unu yọghọ ma vbe. Gualọ ẹsẹ ki ma miẹn vbe ki. Wọ ma rre vbe na, iran na gie ẹvbo khian mẹ, ẹvbo iran na ya dẹ. Ewo. Ọ ni ya, ọ ni ya. Ọdọ ghi da wẹ wa rrie. Uba ni gha rrie. Iyo na wo kan la wo wo ime ma e. Ikpa ya fi egbe rrie ya wẹ do ma miẹn obọ ẹdẹ obọ ma vbe. Ma ta vberriọ, wọ ghi da o, ọ khian e. Owẹ ọghe ni te ma, ẹ okọ vbe mwẹ, gu miẹn okhian ne u khian sin. Ije ni na kpu ọmọ sẹ. Ọ wa bun. I ma ma. Ọ wa bun. Akpo ẹ win. Sokpan kpa je. Wẹ na khian sunu. Ẹ na kpu na je na ni. Ya o ni ma yi ya ni ma yan rhie ẹfo vbe na. Ma rhie ẹfo vbe na akhuẹ, I ya dọ vberriọ. Wa mẹ ne ọ mu ye rẹ budget. Ọ rhie emwi sọrọ na, vbene irẹn ya wọ ni sirra mẹ. Ẹ o, ete sọ vbe rhie sọ na. Ma wa rhie ọna na fo. Rhie na kpa. Ma eti rhie. Wa ya rhie. Na mẹ, ne ọ wẹ, eni ọgbọ wẹ yi ma ko a, igbo ne ọ rhie akpu ma khin. Iye ma gha ya. Gi ma yan rhie akhuẹ mi ke na dọ vbe. Wa yan rhie. Olo egbe, oluku agbi. Awi ma rhie akpọ rẹrẹ. Akpu na miẹn wi vbe na dọ na na vbe ke usẹ nọ dee. Ọ wẹ na wẹ na rhie ẹfo ẹre na. Rẹ vbe mu ẹkẹ ni. Wa, wẹ nẹ mẹ na. Ẹhẹn, iya, ọ wa gu obegbe yan wẹ, ẹ wọ gie ohun, wi, yi da, wa miẹn yi da. Ẹhẹn, wọ yi da na dede. Wa ya gba rhie ẹfo. I, wẹ rre owa. Ẹ ma wa wẹ gha gba kpo. A gbe wa, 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 kpo. Ẹ, mẹ, tẹtẹ ni ke gbe na gbe sọlẹ. Ẹ o, sa ugue. Osague. Ee, Osague gha zẹ wẹ sẹ. Yi, a na vbe do miẹn uwẹ, na vbe do miẹn okpia, ne uwẹ vbe ru ẹmwẹ ruẹn. Hey, uwa do kpokpo wa wẹ ẹmwẹ. Ugbe i wa gie ẹko bene uwẹ ya ke nene ẹvbo rre. Wẹ ja ghi ghe ọmwa na gbọnnọ, yo, ẹ o, wọ ghi gberra ne okototọ ghẹ a do wọ esotọ. Ẹvbo wa, ọmwa na gbọnnọ. I ta na wẹ kẹghẹ kẹghẹ ne I ya miẹn okpia, ya hẹn da owa mwẹ. I kele hẹn wẹ a wa mwẹ nọ. Ai! Ije. Hey! Sague. Wẹlu, ẹ o, mudia, mudia. I ma understand, vbe ọ ji ẹvbo gba o, ọ ne, wẹ o, wẹ ta mi ma. Ọmọ okpia ni, ọ ghi mose. Ọ mose gbe. I wa rẹn wẹ okpia ni hia ni sọta. Ẹ ma ta. Ẹ o, ya wa rhiẹrhiẹ mwẹ. I wa ka bọ ghọghọ nọ. Osanobua wẹ ne ọ vbe wọ ghẹ o, rhunmwuda Osanobua. Mẹ la eligi ni rre ne te mẹ. Sague. Adeghẹ vbe ẹniẹn, ẹ ọ ghe te imẹ so ni vbe yo dọ ni ni mẹ. Ee, la gẹgẹ, adetu khian wa tie ẹbọ mẹ, u wa tie ẹbọ mẹ, nu a yo ẹre. Gẹ, orere mu mwẹ, orere mu mwẹ egbe dẹnẹ rri oni egbe ubida yua ọni, ne ọ kaka ti fua vbe ọwẹ la, wo wo ọghọ ne egbe ugbẹ ye egbe o. I mama gba gu nẹ ni wa vbe ta kherhe na. Ọni sẹ. Ah, Sague, wẹ mẹ ku gua. A khian vbe odọ. Wẹ ni. Irẹn ni ọghẹ. Eni ọghẹ Osamu. Samu! Osamu! Ọga. Àwọn Samu! Okay, mudia nẹ o, wa na wa miẹn uwa eva na. O, ẹvbo odọ ni wa eva na wa ya miẹn igba khian ne uwa wẹ mu ẹre na. Erriọ je. Erriọ Osanobua wẹ nọ. Odọ i na miẹn true love, wẹ vbe a khian ne u vbe ya gualọ. U vbe zẹdẹ vbe a zozo ye odọ. Ẹ nu a yọ ẹro, a gbọ ya gba wẹ nẹ vbe ẹvbo ima na, vbe a je eke ne a ma nẹ vbe rẹn wẹ. Ẹhẹn. Wa vbe miẹn vbe odọ. Ẹkẹ da mwẹ o, Osanobua. Uwẹ ma ni ọghe uwẹ, ọkpa mẹ ya ta. Ẹhẹn, wẹ jẹ vbe ẹdẹrẹ na, u rre. Ene Osague wa jọ na, ọ wa ẹni ọghẹ. Ọ ẹni ọghẹ ya ta. Wẹ ne ọ mẹ dẹ miẹn, wẹ mẹ miẹn mẹ, wẹ tu miẹn ẹni ọghuẹ. Gẹ wa la wo wo, a de te uwa unu wa wa ro yẹ mwẹ, wa wa fẹko, wa wẹ ni tota, wa kan yan mwẹ ne ya rrie owa. Wa wa wẹ te uwa khian tie ẹbọ mẹ, rhunmwuda ma understand, I ka ta na wẹ ne uwa na rhie mwẹ ye uwu ẹbu nẹ na wẹ uwa mwẹ plan, ne I ke wẹ ne I sikẹ ọdọ wẹ, wa wẹ ni tota ye emwa na, a de ke ne uwa eva na koko gbe mwẹ, wa je, wa tama mwẹ. Wa bu uwa nọ, ma bu uwa. Ẹni ma wa vbe ta kere, nẹ ti ma. A de te ima gba gui. Uwẹ ọghe ọzuẹ hin na, ọzuẹ hin. Ima ọ na ya ghe mwẹ. Ẹ mu uwa. La wo wo wa iso wi ma ogie, wẹ ra gua wẹ, u bu uwa, bu uwa, bu uwa. Ẹ o, ẹ bu uwa na lule. Ọ lule. Ọ lule bu uwa, ọ lule. Muda nẹ o, vbene uwẹ ye na na, okpia ra rre na, ọ na do miẹn ivẹ wẹ igho rẹ ọmọ ma. Emi okpia ni hia rrie na, hia rrie yo wa ni. Ẹ ko ya wa rre rẹ. Osanobua nọ vbe wọ wẹ. Isẹ o, Osanobua nọ wọ uwa. Mẹ khian juru ya, mẹ khian ye ke nọ rre egbe. Mẹ gualọ vbe ẹvbo ima vbe emwa na. Osanobua nọ wọ uwa, nọ wọ uwa. Ẹ o. Sague. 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 Ugue. Sague. Iya. Sague, vbọ khin? Sague, vbọ khin? Emwi nọ. Iwe ke tie ọse Sague, Sague, Sague ma ọ. Ọ wẹ emwi rhọkpa. Nani? Sague la ogun egun. Ọ wẹ emwi rhọkpa ne u gia kpa. Eho, igba ye kpa, ovbi arri. Ovbi ego, ovbi, ni kpa sọ via. Ni wẹ khian, khian, wẹ khian. Ẹhẹn, tota kẹ. Emwi rhọkpa wa gba. Eho, emwi nọ, emwi rhọkpa. Vbọ sunu na, vbọ, ya. Okpevbe wa khin wẹ. Ni gu wẹ guan. Uda Osague na, ọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Wa miẹn ne I ya gie uhunmwu gha rrie ọghe iye da. I na wẹ ne ọ ya dẹ Satana rre. Ọ ghi na wa mu Satana ni rre. Ọ na wẹ sokpan ima wa kun hia ye ẹko vbe ẹdẹ ọkpa. Satana rẹrẹ na wẹ, a ma khian sẹtin. Ọ wẹ irẹn ye khian vbe ẹdẹ a gbe. I ghi iran vbe ya dọ vberriọ, kẹghẹ ni wa dee. Osague ne ọ ya ye ọghe iye da rre, ma eke ne ọ yo, ma edunmwu ne ọ yo, u mudia ghi ghe o. Ọ ghi ghe zo, ena gha, amwẹ ne ọ wi vbe oha. I ma rẹn emwi ne ọ miẹn. Ẹ yan unu nọ. Osague, ena ya rre uwẹ kosin. U ma vbe tama mwẹ. I nọ wẹ emwi ne ọ sunu. Isa. Wẹ wa gba na ye unu. Ẹ te tama mwẹ rhunmwuda, wẹ wẹ wa vbe obọ ma miẹn uwẹ vbe wa khin. Mẹ ọmwa vbe wu uwa. Ọma. Erha, erha. Ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ. Tama mwẹ. La ọ mwẹ. Ọma baba, ne I ta ẹmwata ma ruẹ. Wẹ sẹ. Ẹdẹ ne iye mwẹ gie mwẹ ya dẹ Satana mu ghi da vbe ẹki. I ghi sẹ ẹki, iye da ma wa. I na gie ẹvbo ne ọ ye ma mẹ, I na rrie ẹvbo. I ghi khian, mẹ ọkpa vbe emwi na ta nọ khian. Ah, iran gie ẹvbo na ma wẹ, ọ ma mwẹ nian, I ma rẹn owa ghẹ. Uwẹ ẹre ni, ọvbokhan okpia kpa na wa khian. Ọvbokhan okpia ni wa khian rre. Ekhọe mwẹ na wa mu ọvbokhan okpia ni. Ẹre na do tie ọvbokhan okpia ni na wẹ, ah, I gualọ ẹko ne ọ ke Satana yi da na do gie emwa nẹ. Ọ na khama mwẹ wẹ ghẹ, iran rre do a miẹn mwẹ. Ekhọe mwẹ mu, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, ẹ hia yi sota. Ekhọe mwẹ mu ẹ. Ogogo. Ekhọe mwẹ mu ẹ. Uwẹ na wẹ wa mu leke ta. Unu ọvbokhan. Wa gu ẹ guan nia. Wa gu ima guan nia. Okpia na, okpia na. Nọ do nu wẹ na nẹ, wẹ miẹn na, wẹ na do wẹ mu ẹ. Ye ọ rhie wẹ. De ewu ma na ye a. Ẹvbo na dia kọ ima na ọ ye Uzala. Ii, ọgbẹni, Uzala wa. Eh, ọgbẹni wa ti wa mi, ọgbẹni, onu wa do wẹ mu ẹ. Onu wa ti, emwi na gbe hia vbe ẹvbo na. Vbene ikpẹ ya vuọn ẹvbo na sẹ, ẹ ma ti ru. Okpẹrẹ wa wẹ, Osanobua, Osanobua, vbe ẹgbọn wẹ, vbe ẹgbọn wẹ, o wẹ mi okpẹlọ khian wẹ, Osanobua, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Nẹmẹ. Dẹvbo ne uwẹ khin? Uzala. Uzala. Eh, ọkẹni. Eh, Emwa ke ju ẹ. Awa. Wọ ya ru Uzala. Sague, iyọ na ọvbokhan ya vbe khian. Ghe emwi ne ọ kan Uzala, ẹ kan ma vbe owa na. Wa ye orhiọn wẹ rre. Okpia ni ghẹ i werriegbe sikọ ke ẹdẹ nẹ na kpa, ghẹ ghi dẹdẹ miẹn yeye. Boss yeye. Ah, awa na mwẹ. Awa, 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 emwi ne ọ kan Uzala, ẹ kan owa na, ẹ kan ẹgbẹ na, ẹ kan mẹ, ẹ kan wẹ, ẹ kan mọ. Ovbi ma miẹn okpia nọ khian rhie ye owa nẹ. Okpia ya okpia, ọ ghe Uzala, wẹ ne ọ gualọ okpia, wẹ okpia kpọvbo ẹre, ọ ghe Uzala ni ẹ gba ẹre na mwẹ. Eh, Uzala! Ọna ọvbokhan, u di yo, I ma ru ya wo dọ ni. Tuẹ, awa, I wa ghe Uzala ni ẹ gba ẹre. I ta ẹre nẹ, awa. Ọghe na o. Ọ wẹ vbe emwi okpia nọ yọ ẹre. U ma kue yọ, mẹ kue yọ. Ẹgẹ, ẹgẹ wa mu. Ka mu emwi ma họn, ivbi emwa nu. Ne ọ rhia, emwi ne ọ rhia khin, tama mwẹ. A miẹn emwi ne a gẹ a ru. Wa kaba ru. Kaba ru. Gbogbo ma, ya bu lu egbe ọkpa, a ya ta. Ma, wa da yi ka bọ. Ye ku. Ye ku, ye, ma. Samudia mẹ, I ma ọnii ye o, owa na nọ. Ọvbokhan okhuo ni mẹ kha na wẹ, igue ni ne ọ dia kọ ima na, evba ni mẹ na miẹn okhuo ni mẹ a rhie. I ta nẹ, I ta nẹ, vbene ọkpa rrọọ ne ọ ma ru yọ. U te ta. Ọ ma gba. Mẹ gbe vberriọ. Ọ gha gberra ẹvbo ima na, u na wẹ ẹvbo ne ọ dia kọ ọghe ima ni. Samudia ne ọ ye egbe ẹse. Erriọ nọ. Ibe ni khan. Wẹ ma miẹn emwi ọkpa kha mẹ, emwi ne ọ sẹ wẹ na wẹ ne imẹ rhie okhuo vbe eke ne imẹ na miẹn okhuo nọ ye mẹ. Wẹ te vbe khama mwẹ wẹ, enu de uwa ta nẹ wẹ, u rhie evba, u rhie evba, ẹ sunu na, that one no fit possible. Oh, wẹ te tama vberriọ, for why? Vbọ sẹ egbe nọ vberriọ? I ta nẹ, a da mwẹ nọ. Ọvbokhan ni nọ kẹ ye ke ẹgbe ukobi owu. Ọni wẹ ne I tama wẹ. Bẹrẹ na miẹn u ma rhie okhuo vbe ẹvbo ima na. A na miẹn wẹ ẹvbo ni, ọ ru ne ọ wa ya rhie okhuo yọ ayọ kọn. Yes o. Mẹ te vbe a rre agbọn na, vbene imẹ wẹ mudia na, ọ i sunu. Rhunmwuda, I bẹghe nẹ wẹ ẹvbo ne iran vbe ne iran gualọ wẹ ba, wẹ vbe ne gualọ rhie ẹvbo ni. Mẹ miẹn emwi ne I gualọ nẹ vbe ẹvbo ni. U te bẹghe, u te bẹghe, vbene okpia ni vbe uwu Bible bẹghe promised land, ọ ma la khian nọ. U bẹghe nene okhuo, unu ẹre okhian Moses ne ọ bẹghe promised land, ọ ma la. That one na story. A i tile. Mẹ tile. Ẹsẹ ne imẹ ya ru, mẹ ya talọ, mẹ vbe kene mẹ rhie nian. Mẹ i kọre, mẹ wọ bi mẹ o, wọ yan wa mẹ o, a rẹn mwẹ gbe. A i tile. Samu. Samu. Papa Samu. Samu, Ero Samu. Ero Samu. Ere no gi okhin, Ero Samu. Ere no gi. Ọtẹn no gi okhin, ọtẹn no gi no ọtẹn. A ni ọtẹn no gi. Abeg, forget that matter. Wẹ tile. Wẹ go. Go. Wẹ go. Ọ i sẹ nẹ. Ọ gbe rhie alẹ. Oh. Wa rẹn ighẹ okpia ni ke gualọ ọdọ, ni ikpia kere ighẹ iran mu igho ye ọmọ uhunmwu, I kue. Sokpan unu na ni te wa vbe miẹn ne I wa vbe ru ẹmwẹ na nian. Ne u wẹ iran rhie mwẹ ye owa zẹ evba mwẹ, iye mwẹ wẹ irẹn kue ne ọ rhie mwẹ. Iye wẹ irẹn kue ne ọ rhie mwẹ. Kue. Vbọzẹ? Ọ ma tama mwẹ emwi ne ọ si ẹe. Iran vbe iyuẹ ka miẹn egbe vbọ nian. Nene okpia na vbe kha na, iye mwẹ ma miẹn evba o, ọ ma miẹn, iye mwẹ ma miẹn egbe ẹdẹ. Wẹ na ta wẹ irẹn kue, iyuẹ ke dọrọ a dee, ọ so wẹ a, okpia ya fẹfẹfẹ ni rhirhi do nẹ mwẹ wẹ, uwu kue, uwu kue. Ọmọ ne ọ wa vbe miẹn na, ne ọ wa vbe miẹn na, ne u vbe wẹ ẹmwẹ na, wẹ irẹn kue ne u wọn ya. Gẹ, Sague, emwi ne nọ wẹ a tota, ọ bẹghe. Ma ni ibiẹka ma yan ugbalaka ma bẹghe ẹre. Ọ te wa jẹ mwẹ vbene iyuẹ wa fẹko tama ruẹ wẹ, irẹn ma o, ikpia ne ọ ke ẹvbo ni rre. Ne ọ rhie ovbi irẹn ye owa, u ma rẹn ẹzọ ne iran vbe ẹvbo ni ka nẹ. Vbene a na wa miẹn ighẹ ọ vbe irẹn gba sẹ yọ, ne ọ te wa jẹ mwẹ, ne u wa fẹko mianmian ọvbokhan okpia ni vbe nian na. Iran mwẹ zọrọ ọkpa, iran mwẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na, ne ọ mianmian, okpia ne ọ wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹvbo na ma vbe uwẹ je ke dọrọ ya dee. Abi uwa ma sẹ uyinmwẹ ne ọ yin ke dọrọ ya dee, okpia a rre ọ wẹ irẹn gualọ, okpia a rre ọ wẹ irẹn, ne ọ wa vbe miẹn na ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, uwẹ ne ọ mianmian. Egbe na ghi miẹn ọnọna ne irẹn i vbe miẹn ghi irẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn na na, iye wẹ irẹn ma vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọnọna ne ọ i vbe wẹ irẹn like ne ọ khian do si ẹzọ ne iran vbe iye, ẹ ghi ẹwẹ. Ọ nẹ ye, ọ nẹ ye, ọ tie iye tota, ọ nẹ ye wẹ vbe ọ zẹ. Emwi ọrọre ototọ re. Ọ nẹ je vbe ogbe vbe ọ zẹ, ugbẹnso wẹ a gha guan rẹn, ukpo rhirhi ọ gbe kuọ mwẹ dẹ. Wẹ, wẹ ne ọ guan, wẹ kue danmwẹ emwi ne uwẹ ta, ne ọ rhie iye tota ne ọ nẹ je, a Osague ne ọ khian, okay, vbe Osague khian ta, I miẹn Asake ba mwẹ te ọ miẹn ekia vbe ẹvbo, vbe ọ rhie iye tota. Ọ nọ ta wẹ je wa, ugbẹnso vbe zẹdẹ avbe emwi u ke ta. Ne uwẹ na fọfua nọ. Ẹ i je ne ọ biẹ. Ẹhẹn, ọ biẹ vbo? Ẹhẹn, e teenager ta. Iye nọ, ọ nọ ta. Ha, Osanobua. Okpia ne ọ wa vbe wẹ ẹmwẹ na wa vbe si a vberriọ nian. Ugbẹn guan vbe nian na, mẹ emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma na gbe imẹ egbe o. Ọ ma gbe imẹ egbe rhunmwuda mẹ ka rẹn ghe mwẹ nẹ na, eke lẹgi a gha rrọọ. Eh? Ah, ah, Osague miẹn okpia wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ rhie irẹn muẹn. Osague. Ah, I ka wa rẹn. Ah, ah, mẹ ka rẹn na wẹ uhunmwu Osague ma bigọ, uhunmwu okpia ni bigọ. Ọ i do da mwẹ ghi jọ khin do bi uhunmwu iran eva gọ. Mẹ ka wa rẹn ghẹ gbe ẹre. Ah, avbe igbakhun, emwi iran ghi lọghọ, iran ghi harria. Ọsẹ, ọsẹ, guan, ọsẹ. La oghọghọ ọsẹ mwẹ rre nọ gu mwẹ guẹ guan. Ah, mostly igbakhun nọ mwẹ spiritual husband ne ọ wegbe. Ọ ghi lọghọ, iran ni mu dread nọ rọ, ọ rri harria. Ọna wa e the issue, a ka wa viọ emwi ye ẹzẹ. De emwi ne u viọ ye ẹzẹ, wẹ ma ta imẹ ru wẹ khian obọ nẹ. Ne uwẹ ghi ọhẹn ne ọ rre ẹvbo na, mẹ ma rẹn. Ọ ma. Sague, ẹ i viẹ, ẹ wẹ i vbe viẹ yi a, ẹ viẹ iyuẹ rre. Tie tota iyuẹ ne ọ yan biẹ wẹ ne rẹn. Ija! Ija, vbe ọ sunu na? Ah, ah. Ne ọ ghi rre na bibi odẹ wẹ na, ne uwẹ a gie odẹ ne ọ ma ma mẹ a. I ma like emwi vbene a na te mwẹ. Ah, ah. Ọ ma tama wẹ ghe, ije wẹ iyẹn sẹtin, wa ye te ẹmwẹ vbe. Sague, iyuẹ rre ya gbe wọn. Iyuẹ rre rhie khẹn. U miẹn kia ru, iye, dọghe ọmwa ne ọ mu ovbi wẹ, wẹ mwẹ okpia vbe owa, biẹ ye iyuẹ ẹko, vbe te ọ miẹn, ọ miẹn vbe ọdọ. Ẹhẹn, I ta na. Ọ biẹ ye iyuẹ ẹko, ọ miẹn vbe ọdọ. Agbe isọ ni wẹ i vbe viẹ yi na. Ẹ i viẹ, iyuẹ rre. Imẹ dẹ ni ye tota nu nọ ta. Ye vbe ọ sunu, vbe ọ zẹ. Emwa ni fọfua yi wa wa ro emwi ghi ye. Ọna, ọ sọ dọ hin. Okay, ne balọ mu wẹ ne ivie ne ọ ya huọn yan. Emwi a da wu so. Amẹvẹ na a so, ọna emwi a dọmọ so, ugiẹ so. Ah, ah, ọ ya huọn ni vbo, ọni nẹ ilẹ egbe vbo, okay, emwi da ọmwa so, wẹ ne so. I ma ya ke emwi vbenian na. Uwẹ si ọre tẹmwẹ, ọ sẹ dọ hin ọre. Emwi a da wẹ te so, ye egbe fu ne otọ. Erriọ Osanobua bẹghe emwi ne ọ gele gu egbe. Erriọ vbe khian, erriọ vbe khian. Egbe wa ho vbe mẹ ne u ye vbọ. Imẹ de side ne u ye vbọ. De side, ne ọ biẹ ubigọ nọ o, ne ọ ma biẹ ubigọ nene u ka re, mẹ ma de. Okay, vbene emwi na i da na ne ọ ziọn ẹn, egbe ya ba. I ma wẹ ne ọ ziọn ẹn, ne ọ tama wẹ ne ọ viẹ, rhunmwuda mẹ ma ye vbene mẹ khin ta, ọ ye vbe ya khian ọzuọ. Iye a rre, ne ọ te iye ne ọ nẹ je ta, ẹ i ta. Ma te miẹn ọvbehe. Ọ nọ ta je ma i guan sẹ wẹ ne ọ bia bẹ i je ko. Wọ ẹ winna ne ọ mu wẹ ọni. Mẹ a vbe tama iye ghe uwẹ ọ tama ẹn. Sister, me wa wo. Now, Ẹgui o. Ovbi ẹvbo na wẹ khin? Ovbi ẹvbo na. Ẹ o, I te nẹ ọmwa vbe uwa ọdọ. Osague, ovbi epa ghẹ Edemudia. Osague ọse mwẹ nọ. Ah, wẹ Osamu. Wa ya rẹn ni mwẹ? Ii, Osague ọse mwẹ nọ, ka bọ te mwẹ wẹ ma mwẹ ni. Eya, kọ brother Bohian. Iyọn o, ẹvbo ne ọ dia kọ wa emwa na, emwa na, ẹvbo ni kere. Ọta mi ma, wo miẹn mwẹ ọsọkpa ne ọ rre uwu ẹvbo dọ ni. Okay. Kọ brother. La ite oni miẹn ma wian. Ọ ma, ya wa rrie, wa rrie owiẹ, I te mwẹ eke ni rrie, sokpan ne I ka rrie wẹ ya miẹn nẹ. Uwẹ sẹ. Ne I ka rrie wẹ ya miẹn nẹ. Uwẹ sẹ. Kọ brother Bohian. Iyọn o. Kọ brother. Ghe, iye ọmwa ne ọ khọ kakabọ, ẹ wa nọ. Ma rhọkpa owiẹ iran u mudia ya tie ẹre. Dobọ ẹrọ ya ru vbene u gualọ. Ọ ma na, kọ brother. Uwẹ sẹ. Bohian. Ah. Kọye, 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 egbe wo. Kọye. Ọdọ ni ya vbe wo. Egbe rẹ ma. Egbe rẹ wa. Kọye. Ye Osague rre owa. Osague, ọ rre owa, ọ rre owa. Osague o. Ugue. Ma. Lare ghe ọse wẹ nẹ mwẹ wẹ. Ah, Osague. Uwẹ te vbiẹ? I wa relax vbe owa. Gba wẹ wẹ. Eni rere. Ọ ma ya sẹ dian nẹ sẹ ne ima be gba vbe do ya ku. Sokpan ọse vbene nọ rre uhunmwu ẹvbo dẹ nọ rre ẹvbo nọkpa ni. Ọ rre do tọ mwẹ, I gha ma wẹ gba ro wa sin. Gi ma koko wa hian. Iye. Wa lele mwẹ. Ni lele oghọghọ. Lele rrie owa. I lele rrie owa. Kọje. Ma o. Ya zẹ ma je. U rere rre o. Vbe ideban I miẹn Osague kẹkẹ vbe ọvbokhan okpia ọkpa. Osague vbe ọvbokhan okpia ọkpa, de kene? Vbe imẹ de mwa ban, I miẹn iran vbe odẹ. Okay, Osamuna. Ọnii ọ si ọnii nọ ke ẹvbo nọkpa rre ni, gba khian ghẹ ni. Ẹ mudia, ọvbokhan okpia ni Osamuna, Osague gha ta. Iya, ọnii nọ na, ọnii Osamuna. Ẹ o, gọgọ, ọ gu wẹ ghẹ, ọnii ọvbokhan okpia ni mẹ vbe a ta ghi mẹ wẹ mu, I na wẹ ọ ma kẹ mwẹ ya nẹ emiẹn ne ọ miẹn mwẹ fan vbe obọ avbe ibiẹka ikpia ne ọ khian te gbe mwẹ vbe ẹvbo ni. Gele. Iye o. Ọnii Osamuna, ọnii okpia ne ughọ, ne Osague wẹ mu ẹn na. Ọnii, vbene uwẹ ya te nene, uwẹ ọnii okpia ni wẹ mu ẹn, ẹ i rhie ọghe Osague yọ. Mẹ ma ka tama uwẹ mẹ ka wẹ mu ẹn. Ghẹ, I ye Osanobua vbe udazi ya rinmwian wẹ lahọ. Okpia ọkpa na i vbe do miẹn ghẹ, Osague vbe do miẹn, ọ vbe do wẹ mu ẹn, ẹ i ni khin la wowo, ẹ ya zẹ ke yi vbe ẹrẹ lọvi la wowo, gba ẹko si iran ẹre. Gọgọ, ẹ wẹ ọ ne uwẹ yi mẹ hin udan. Uwẹ rinmwian imẹ ni la wowo, Osague okpia ọkpa ne ọ wa wẹ mu, uwẹ kpobọ lele imẹ. Ẹ o, da wọ sẹ ne uwẹ hin mẹ. Ọnii Osague ni kpi ughu ghẹ sẹ owa iran mu ayọn ghi je viẹ vbe ẹbẹ ẹre viẹ pami. Osague ọ wẹ irẹn kue, irẹn mọ na, irẹn mọ na. Osague ne ọ mwẹ ni bun irẹn ghi vbe sẹlẹ. Mẹ ne ọ sẹtin miẹn ọkpa ni daji na, mẹ wẹ ghi rinmwian. Osague kẹkẹ ne uwẹ a rinmwian. I, mẹ ma understand uwẹ o. Osague kẹkẹ ne uwẹ a rinmwian, wẹ ne ọ si Osamuẹ ne imẹ. Ẹ i mọ kẹkẹ ne ọ rinmwian ne imẹ sẹ Osamuẹ ne Osague. Ne egbe ẹre vbo? Ne egbe ẹre? Wa wa ẹghẹ ọse wẹ ne ọ gu ẹre guan. Gu ẹre guan, wẹ ẹghẹ ọmwẹ ne ọ bun. Ọkpa na mẹ wa mwẹ, rhunmwuda ọ gbe iran lẹ, iran lẹ lele. Ne I na do talọ ma wẹ nẹ. La wowo. Irẹn mi gha ru. Ya, e sia, e ya eva wẹ vbe egbe iran gbe. Emwi ọkpa, emwi ọkpa ẹre rọ nua, ẹ ti ru yọ. Emwi ọkpa iran wẹ vbe egbe iran gbe. Emwi ọkpa ẹre rọ. Wọ. Ọ ma, mẹ uwu ne ọ khian separate iran eva. Osanobua vbe kue. Mẹ ọ khian nene uwu ne ọ khian separate. Ẹ dobọ ẹre, ẹ worry, wa rẹn ọre. Wa rẹn ọre. Iye o, erriọ vbe khian. Two friends in love, ẹ na ina. Vbe ghi vbe ke ya te ke Osague a rre owa. Osague. Egbe ne uwẹ vbe ta na wẹ iyuẹ vbe khọn iyuẹ vbe ẹvbo uwa vbe tian na. Erha mwẹ vbe gu mwẹ gu wẹ ẹvbo uwa na ni mẹ vbe rre na, e risk ẹmwẹ ya rre. Ọ wẹ irẹn wa gbe ua, wẹ ima ne ọ kan mwẹ kan, okpokokpo ne ọ ke ẹvbo uwa na rre. Imẹ ne ọ si ẹre, inu ẹre na wẹ vbe ọ si ẹre, ọ ma miẹn mwẹ tama mwẹ. Erha mẹ wa re tama mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Ne ọ rre evba degbe wọ wẹ. A wẹ ọmwa ne imẹ mwẹ ne uwẹ, ọ wẹ egbe sẹ emwikemwi ne ọmwa gha ta. Ọmwa, mẹ gha hia kodẹkodẹ ne a ya miẹn wẹ ma vbe wẹ ma gha rrọọ, a sẹ mẹ. Ọmọ mwẹ ọmọ ta. Wẹ nọ ye uwa vbe dẹ, wẹ ye uwa vbe, ọmọ rhie akha vbe ye, ye ma vbe ye. Ọmọ ta, ọmọ rhie akha vbe ye. Ẹko mwẹ ya, ọ gele vuọn ne uwu. I gele ghọghọ ne u si mwẹ at class, u na do miẹn okpia ne u ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na vbe wẹ mwẹ wẹ. Ighọghọ nuẹn gbe mẹ, ọ ghi ghọghọ sẹ. Ẹo. Ọse mwẹ, imẹ a vbe ka gbọ kun uwẹ. Uwẹ vbe ya mudia ke imẹ. Ne u ya mudia yọ mwẹ iyeke, ne I ya koko ne uwẹ na ka. Uwẹ sẹ kakabọ sẹ mwẹ. Ya zẹ ne ọ ga gbe ẹsẹ mwẹ ya kpe mwẹ. Vbe ima ghi ọse ba, ọse ke otọ ra de ma ke suẹn ako. I ma na gbinna nuẹn, do ma ni khian gbinna na. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Ọta ni wẹ a nọ, ẹbu uwa. Imẹ emwi ne ọ miẹn, ọ wa miẹn mwẹ, ọ wa fi ọkpankpan, ọ miẹn mwẹ, ẹ vbe tuẹ mwẹ, ọ wa gberra mwẹ. Ẹzẹ yọ ẹre. Vbọzẹ ne khe la fi ọkpankpan? Uwẹ ghẹ ẹdẹ ne ọ gha tama ima vbe emwa na wẹ irẹn miẹn okpia ọkpa. Vbe ẹvbo ne ọ sikẹ ọghe ima ghe vbe ẹghẹ, ẹdẹ ma khian na gbe irẹn, okpia ne irẹn wẹ irẹn ru ẹmwẹ ọnrẹn. Osamu nọ na. I ma understand. Osamu nọ, I na wẹ dọ rẹn niẹn, ọ na wẹ irẹn ma rẹn niẹn. Osamu gha nọ. Ọ si ẹre egbe na kan, ẹmwẹ ovbi ẹrẹghẹ, ọ te wẹ mi lesi, ọ ku zẹ bude. Ẹmwẹ. I ma rẹn nian, de te irẹn, I ghẹ vbe nian ye Osamu, levba sẹ evba ma vbe te niẹn. Te ọ te niẹn, I ghẹ lele Osamu. Vbene u tae na, uwẹ sẹ, vbene u ghọghọ na, u ma like ẹre, ẹko ya sẹ vbe ọyẹnmwẹ. U ma like ẹre, la si ẹbu uwa ẹre yọ rẹn, egbe a wọ ẹre ni ọ gha bu wẹ a de zẹ ẹmwẹ ọse, si a ẹre yọ rẹn iwinna ne u mu. Ah, la ghọghọ o. Wẹ sẹ ọse mwẹ, wẹ sẹ. Ah, mẹ ghọghọ nuẹn sẹ vbe iye mwẹ. Osanobua wẹ sẹ. Ọmọ ya do si. Owa, wẹ sẹ wẹ. Iyo, eri wa vbe kẹna, ukpukpẹ na rre wẹ. Mẹ wẹ vbene I tie wẹ na nian, baba lẹre nẹ rhunmwuda, odẹ na ghi rre uwa ne u ya lọ kpokpo owa mwẹ. Ẹ na. Baba, baba ghe wẹ, baba, baba ghe wẹ. Baba, vbene u gie na tie mwẹ na, ma khẹke do wa keep wẹ emwa na nian. Irẹn, ẹ tu ma ya vbọ ni. Sokpan ọkpa nọ, izigha ne ovbi mẹ wa dee na ọghe Osamu. Osamu sẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa wa. Wẹ ọ rhie obọ ni ye otọ, wẹ ọ rhie ẹghẹ ni nẹ. Ha? Vbene uwẹ lọ kpokpo emwa na sẹ. Osamu na si do kpa ẹre, ọ na rrie ẹvbo ne ọ dia kọ ima, ọ ya mu okhuo vbe odọ. U ma miẹn ekpa zẹ ọkhọ vbe egbe ẹre. Baba, ọghọ ni vbọ, ne ọ rrọọ orhiọn, ọ zẹ. Na. De emwi ne ọ rrọọ orhiọn? De emwi ne ọ rrọọ orhiọn? Ne u ma na mẹ te ye egbe gualọ ẹe. Emwi ne ọ rrọọ orhiọn zẹ, emwi ne ọ rrọọ orhiọn zẹ. Vbene uwẹ mu sẹsẹ na, vbene u zọ sẹ na. Ha? Emwi ya gue wẹ. U ma lu ẹre. Baba, ọ khẹke ne uwẹ rẹn wẹ, imẹ ghi rẹn vbene ọtẹn mwẹ nọ diọn. Uwa na, uwa na. Ma wẹ kugbe nẹ, ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn ra nọ, ọtẹn iyuẹ. Ọ wẹ ne ọ ma tie ra ọtẹn iyuẹ. Ẹ ọtuẹn, vbene I ka nọ mu wẹ, ẹ ọtuẹn. Eni mẹ, ọni mẹ kọ ye uwẹ nọ. De iyẹn ma gualọ uwẹ vbe Osamudia mẹ. Wẹ ye egbe gualọ ẹe. Okhuo khin. Osamudia mẹ vbene u miẹn ọnii, ọ kọn wu. Emwi ne ọ rrọọ aghara ni, wẹ wa ye egbe gualọ ẹe, ọ ke tẹn egbe mu. A wo wẹ hia. Okay, baba. A vbe jọ ni ma wẹ a. Ọmọ. A wu kpa wa jo, khama ẹwu ama. Tama do tama mwẹ, ọ rhie okhuo nọ, ọ rhie okhuo nẹ. Ọmọ baba, enu ta ni wa hun. Mo sese. Sisi wẹ I do mudia imẹ ye ke na nẹ do bu erọ ni. Mẹ a wa wẹ enu ta. Wa tọ. Gbe yẹn ma ghi yi mẹ. Mẹ a ghi. Ye egbe bọbọ, ye egbe gualọ ẹe. Na, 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 ma ghi ọse o. Ẹ o, wa ghi ọtẹn, wa ghi emwi ọkpa ne uwa ru. Okay. Ọwọ ọghe. Okay, okay. Wa lovbiẹ. Back to me. Wa lovbiẹ vbe uwe bed. Ye egbe rorẹ. Okay, vbe na. Iyo mi no sa. Ọmọ baba, no wahala. Ya ro fo fi rẹ yi, ọmọ. Dọmọ. Ẹ bẹ ku. Ẹ o, baba, do bu ro. Baba no ni mẹ wa sun winna. E result a do vba wẹ. Mẹ vbe rre owa, mẹ vbe rre owa. Bye bye yo. Mama o, ẹ bẹ ku o. Egbogbo mi no mọ sọ ẹ. Uda o ma ye ke ma. Ah, egbogbo wa wo mẹ. Ko wa zọ vbe na emwi ọvbehe, I ke be gue wẹ, wo ne mwẹ nian. Ha? Ah! Samudia, mẹ wẹ ne ọ do. Ne a polo da e. Ah, Ivie, vbe ya vbe ye? Ọ ye sẹ. Mẹ i miẹn uwẹ ikpẹdẹ eha dee na. Ẹ gha rrọọ. Ẹ i ma wẹ te ka ya ku vbọ sunu. Samu. Ọmọ emwi nian nọ wẹ. Ẹhẹn, mẹ na wẹ, uwa ye uhunmwu ne emwi na. Ọmọ emwi ne uwa nọ. Ọ da hin. Ọvbokhan okhuo ni o. Igẹ ni. Okay, Osa vbe okha. Egbe wa rran ẹn. Vbene ọ ke vbe iran otọ. Iran vbe ru ise ma wẹ. Ah, okay. Mama rre. Samu, enu wẹ u na ma ni. I ma understand it. Ẹki ne uwẹ wa gu imẹ do na ni, ọ ma nian. Ẹki a dẹkun a sa ne ọ ma. Ivie, mẹ ma vbe miẹn uwẹ vbe do khian emwi ne imẹ ma sa nuẹn. I no, I ma understand it kere. Okay. Uwẹ a wa tama mwẹ nian wẹ, u ma rẹn wẹ emwa awẹ mwẹ ọmwa ghi mwẹ nuẹn. Ne ima wẹ ke wẹ ọse vbe ẹvbo na. Eh? U ma deghẹ evba ro mwẹ. Vbe ọghọ ni vbọ. Ugbọdẹgbe. Ke otu a dee, ena ẹvbo ye na vbe ọtẹn. Rhunmwuda ne ima ke ku a dee, na, ẹvbo ya fẹ mwẹ, na ya rẹn wẹ, ọse ma ẹvbo khin. Get me? So, ọghe wẹ, ọmwa wẹ ọmwa na, I ma bẹghe ẹre. Ọghọ ni vbọ, I khian kue yọ, I ma ya ọtiẹn. Erha uwẹ ọ bi mẹ. Ẹ o. Ẹhẹn, ma ya tiẹn, daddy rẹ wẹ ọkpa ni mi wẹ ọtiẹn ma khian. Ivie danmwehọ, ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ko to a di na wẹ kekọ gha tu. Ne ẹ do kha wẹ, emwi ne ebo tie jealousy, ẹ ọ wẹ ku khian ọnọ ọrọ na ne u da wẹ, emu egbe ne iran ya rhie okhuo rre. Wẹ wẹ ghi mẹ rhie na, wẹ ye na wẹ ọtẹn mwẹ. Na wẹ kekọ ko to a di. Ẹ? Ẹ khian, a wẹ ima na sunu. U wa mu ẹmwẹ ọmwa mwẹ, u wa mu gie ọmwa mwẹ, u ya ru ẹmwẹ ọmwa mwẹ, u do khama ẹghẹ te u khian rhie okhuo. Ọ ma, ẹ ya ghe ne ọ khian ya sunu wẹ. Ivie. Ọ ma ye, a ghe ne ọ ya sunu wẹ. Kpona mẹ miẹn, wẹ ima na wa rhie asẹ nẹ. Ivie, irẹn wẹ ne ọ na ekhọe vbe ọ ye. Erha mwẹ ne ọ wu vbe na, ne ọ na si vi ni, irẹn ọ kẹ ọyọ nọ. Ẹ? Ẹ gie erha mwẹ ya gbe ẹki wẹ viẹ ọse ne ima wẹ khin gie wa ya ye khian vberriọ. Vbe ya vbe odẹ Erha Osamu, ẹn? Vbe ya vbe odẹ avbe Osamu, ẹn? Ọ ma khama imẹ vbe ne odẹ wẹ irẹn wa miẹn vbe odẹ Osamu, ẹn? Wẹ vbene Osamu ni jọ, ọnii ma mu egbe ne ọ ya rhie okhuo, ẹn? Saze, mẹ miẹn ne uwẹ van ne ọ ye na. Levba sẹ evba, Erha Osamu ọ te mwẹ do gu irẹn ru emwi. Ivbi sẹ evba ni na, na vbe ru emwi ne iran ru. A wẹ na vbe do ghe na, Osamu ne uwẹ kha na ma rre owa. De ne uwẹ i van ne ọ ye vbọ na? De ne ẹ ma rre owa, irẹn vbene u ye, irẹn vbene u ye, u ya miẹn okpia nọ khuikhui, your body go dey stand up now. Abi? Uh-huh, you go dey stand up. Ẹrriọ nọ. Ẹ mwẹ wẹ nian. Ẹ mwẹ wẹ, wẹ wa tie mwẹ, a de itulẹmude, a de itulẹmude, ye sẹ evba I rhan wẹ nuẹn. Ẹ mwẹ wẹ. A kọ de gbe bu wẹ. Iya, u werriegbe rrie odẹ Osamu. A khian nian, ẹ te emwi rhọkpa sunu, ibata. Mọ. Ọ ma, u mẹ sẹ ovbi a rrie odẹ Osamu. Mọ. Ivie, vbe ọ khian ghi ye ọghe uwa vbe Osamudia? Baba, I wa khian kherhe na khian wọ. I te ya sokpan ọkpa nọ ẹtin ma sẹ. Osamudia mẹ. Ọ ma kue. Vbe ọrọre Osamudia mẹ na wu? Ọ ma kue o. Vbe ọrọre Osamudia mẹ wu? Ọ ma kue. Hey! Ee, koyọ, iyọn o vberre. Baba, la Osamu. Osamu, Osamudia mẹ, ẹ rre owa. Baba, nene Osague na khin na. Ọvbokhan wuẹ. Nene Osague ne ọ rre ẹvbo ne ọ dia kọ. Ọ rre ẹvbo ne ọ dia kọ inu. Kọ aba. Yọ bọla wẹ gbe. Kọ aba, I wa wọ tuẹ. Osague. Erriọ uche. Lare, vbe ude na nian, a te wẹ yẹn khian vbe avan. Dọmọ ne ọ rhie vbe obọ rre. Wa wẹ emwi sẹ vbe obọ, ọmwa ni ne ọ rhie vbe obọ rre. Wa vbe tie ne ọ do rhie vbe obọ werriegbe rhunmwuda mẹ ka wa rẹn wẹ yẹn khian vbe avan. Vbene ọ vẹ tua na. Emwi ọnii kọ ye orhiọn, mu wa Erha Osamu. Osamu, Osamu, Osamu ni. Ẹvbo ne ọ dia kọ ima wẹ kere, ọ wẹ na la emwa keghe ya dee. Han? Mẹ ma re. Sague. Egbe wọ mwẹ o. Gie gha ọka, gie gha okeke. Owa na kẹ werriegbe la o. Iyẹran. Ọ na gha re ne ukpogiẹ eva. Ne ukpogiẹ a, wa bẹghe Osamu de vbe ọmọdia na, u de yọ a, I gha miẹn ọmiẹn Osamu, I gie ore ne mẹ khọn wẹ. Iyẹran. Wẹ ni gha na. So, uwa bẹ wẹn. Rhunmwuda eke ne gie na kpa, ọ gie na wu. Wọn na. Kọ aba igbu ẹre agbọn. U yẹ ni mẹ. Wa te la wa. A gbe bi ovbi ẹgbẹ ne ku. Baba, do tota nọ esi ghi miẹn o lele ọmọ, ghe ne ọ ye. Iyi. Isamu rokpa. Isamu rokpa. Ọ ni gbe miẹn. Ọ fọ baba. Ọ ma sẹ uki iran ke biẹ. Baba, ọ la ẹgbẹ. Ọ wẹ irẹn wa. Ghe iwẹ ni khama wẹ, vbene I ta gie a ye rriọ o. Rriọ nọ. Iye Osanobua. Baba. Ọna ma ye vbe ọmọ ne ọ ma sẹ uki na. Ọ fọ baba. Ọ ma khama nọ ni vbe ẹre. Igho Samu fo. Igho Samu. Ọna Samu wa lu igho yi. Ọ lo yi, baba Samu ko ye rhie igho nuẹn. Egbe ọgua. Ẹhẹn. Ọ rhie mẹ, ọ ma rhie mẹ, ọ vbiẹ vbe asọn dee ne egbe yi do. A ya do yi igho Samu. Baba khian la egbe. Ai je o. Ọma, ne imẹ kọ ye uwẹ rriọ vbọ. Wẹ wa mwẹ ẹvbo orhiọn wẹ orhunmwu ọkpa i rrọọ, ọ do miẹn vbe ọ ke gbe. Ma vbe uwẹ ọrre emwa. Baba, ọ la egbe. Baba, wẹ sẹ. Ọ gbe bi ovbi ẹvbo. Iye. Samu. Nene mu uwa tama mẹ ta. Ẹn, Samu, emwi ọkpa ne ọ da mwẹ tie wẹ ladian bọbọ nọ. Samu, Vbe ọ na vbe khuẹn emwi? Owa lighi, odẹ lighi, eya lighi. Da nẹ, ọvbokhuokhuo ne u miẹn ne u gua rrie. Erha nian wa wẹ ghi ku. Ẹdẹdẹ egbe wa ya rhovbiẹ egbe. Uwẹ ghi rran ne u gu erha guan vbene ọ i khọn wẹ rhunmwuda ọvbokhuokhuo ne ọ ma ma ni. Samu, ọvbokhuokhuo ni mwẹ ne ọ rhie nuẹn. Rhunmwuda ọ je mwẹ wẹ ọnọna ọ gha bọ. Ivie, vbene uwẹ ta na ke kpa mẹ odin rhunmwuda wẹ ke otu a dee ma wẹ ya, a do vbe miẹn wẹ erha mwẹ te unu gbẹe kie ruẹ vbe asọkpa, u na te emwi ne ẹ i rrọọ yọn, mẹ wẹ erha mwẹ ọkọ ni yẹ. Ẹ wo vbe kha mẹ kẹghe ne a dee wẹ a Samu, ẹki a lele okhuo na vbe na, a lele nọkpa vbe akhuẹ, u na wẹ ma, ne I gualọ ọkpa ne ekhọe mwẹ mu. Ugbẹn mẹ i vbe miẹn ne ekhọe mwẹ mu nẹ nian. Imẹ egbe vbe wẹ mẹ wẹ, wẹ i vbe do a kha imẹ na wẹ, I da mwẹ nene ọvbokhuo ye imẹ o, nene ọvbokhuo ọ ma mwẹ nọ, mẹ khama wẹ, aro ọmwa ọrọre ne ọ rhie. Ẹn, ọ ma. Sokpan ọkpa nọ, erha uwẹ emwi ne ọ khẹke uwẹ nian. Iran wẹ erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ biẹ ọmọ, ọrọre emwi ne ọ khẹke ovbi ẹre. Vbene erha uwẹ ye, okhuo ne erha uwẹ wẹ ne uwẹ rhie zẹ vbe amwẹ. Okhuo nọ special, okhuo nọ ga. Uwẹ hẹ ọghe rhunmwuda ghẹ u ghẹ vbene a ghe ọtuẹn. Mẹ ma understand o. I ka vbe nọ wẹ dẹrẹ, mẹ vbe mẹ wẹ ya tẹn ẹre o. I bẹghe kene u gberriẹ nẹ wẹ, ọghe ne gbuẹ ẹre ne u ka yi wẹ, wẹ, ẹ i ra mwẹ kẹ mwẹ. Ọ khẹke ne uwẹ wa ru emwi khọ wẹ, emwi ne ọ kan mwẹ, maybe a boyfriend and girlfriend or dọ a nọ. Ọmwa ne ọ kan mwẹ ma wẹ, ẹ sẹtin gba rhunmwuda wẹ, otu a de ya wẹ ọtẹn mwẹ ya ghe wẹ. Vbene uwẹ mudia na, erha ima nọkhua, ẹ ọ ya ikpitan wẹ, etẹn uwẹ ne okhuo na ban nọ vbe kene u ye, u ma miẹn emwi ru, ya ru hẹ wẹ ya ghe, vbene uwẹ na, u hẹ wẹ, ẹ wẹ mwẹ, a ru ni, ẹ wẹ. Ọni mẹ. Wẹ ya ru. Ẹhua. Vbene uwẹ na, wẹ ghi gi mẹ ghi ru, u rhie oyọnyọn ni rre. Emwi ne ọ khẹke ne ọ khẹke uwẹ nian wẹ, u wa gu erha mwẹ guan wẹ, baba, si a re, yẹ ne nọ. Nọ si a re. Samu! Wa Samu ni wa vbe tie wẹ ni do vbe gu ẹre guan zẹvbe my future husband. Zẹvbe wife to be ọghẹ ni khin. Samu na kpa si mẹ a re. Samu na kpa si mẹ a re. Ẹvbo na ma ye. A ghe ne ọ khian sunu ẹ, ẹ to a rrie okhuo. Ẹhẹn, ẹyin gha la nian, ọna wẹ a kpe. Wẹ ma khama mẹ vbe dẹdẹ wẹ, gẹ mẹ ọ gha rre odaro Samu. Ẹhẹn, I ma gele miẹn evba nọ. Do ma gele miẹn evba. Iran gha sẹ wẹ ma yo. Do ghi gha sẹ ne ma yo. Ẹn? Uwa vbọlọvbọlọ ne u ya to ghe. Ẹn? Uwa vbọlọvbọlọ ne u ya to ghe. Ọ wẹ irẹn sẹ evba kan, iye erha Samu, ọ ghi yọn ru. Vbe irẹn vbe sẹ evba, I ma vbe miẹn Samu vbe owa. Ẹn? I ma dẹ blame wẹ. Ọ jọ abe ma yo. Do ma dẹ blame mẹ, do I ma blame wẹ, ọ jọ abe ma yo, ọ ma rre evba. Okay, vbene uwẹ ye nana, erha Samu mẹ ti di wọ ru. Vbene uwẹ ye nana, erha Samu mẹ ti di wọ ru. Ija. Safia gbua. De erha Samu, de erha Samu gie ọhun o, ọ ma gie, so far I vba evba ni, ma miẹn evba ni. So far u vba evba, okhuo a gu ẹban because vbene only ghi ne u si ye ọmọ owa na, only ghi ne u si ye ọmọ, okhuo ni a rhie ye owa, u bẹghe emwi ne u si na. U bẹghe emwi ne u si na. Ẹdẹrẹ ni nana, I na nọ ẹn, u talọ ma mwẹ fo nẹ, I na nọ ẹn, I nọ ẹn, ọ wẹ erha Samu, ọ tie irẹn, ọ gie irẹn ru. Ẹ, u mudia nẹ. Okay, u sẹ zọ ni ma, u sẹ zọ ni ma, girlfriend. De zọ ni mẹ si na, de wẹ ne eva nọ na, de zọ ni mẹ si. U sẹ zọ ni ma, girlfriend mwẹ nẹ na. Ẹ, a ru wẹ a, do do you, iye wu gua gu okhuo guan. Wa mu okhuo wa rhuọ, ọ kẹkẹ u yọ biẹ egbe. Ẹ, u do mu relationship, u do mu ẹre a. Ẹ, do do you. Okay, you dey pose, you dey pose. Ẹ mẹ wẹ. Wa wa emwi ne ọ wa sunu na nian, ẹ? Wa ko ya rinmwian girlfriend mwẹ. Wa ko ya diguẹ khama wẹ oghe ne u mu yọ, ne ọ gui, ne ọ la wowo, wẹ ne ọ ya gbe wẹ, wa ko a hian na vbe lighe wẹ na. Ọni mẹ, ne imẹ ya rinmwian girlfriend wẹ, wẹ oghe ne imẹ mu yọ hu. Ẹ, wẹ worry, ya wa rinmwian. Emwi ne ọ gha sunu, u ya tie ẹre. Dọ ma gele ye evba ni, ne ima ya vẹn bọ yọ. Ọ wẹ ma ye evba ni. Ọ wẹ irẹn ma yo, wẹ erha Samu ọ tie irẹn. Vbe irẹn vbe rre evba ẹsẹ, erha Samu ẹre owa ẹsẹ, erha Samu ẹre owa. Ọ wẹ irẹn ma ye, ma dẹ blame wẹ. Okay, ọna yi wẹ tie mẹ a die emwa na. Ọ yi wẹ tie mẹ a die emwa. Akpa ẹtin ma khama ẹdẹ na wẹ imẹ wa ni, u ghẹ gba gbẹn gba gbẹn ẹre na kan na. Ma dẹ blame wẹ. Wa na kpa sua akọn vbe ototọ na, ẹre wa ya. Wa na kpa sua akọn na vbe ototọ na, ẹre wa ya to, ẹre wa ya to. Ayen emwi ne ọ ya kpa sua akọn na, dẹ kpa ya gbe yọ akọn. Ẹ, dẹ kpa ya gbe yọ akọn, ne u ya to ghe khian. Ẹ, iye Osa wa ka vbe khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, u sẹ zọ ye iran owa. Ẹ, u ya ọmiọnmwa ne ọ yo tuọmwa, a mẹ te vbe do tuọmwa. Ẹ, a mẹ te vbe do tuọmwa. Ẹ worry, u la gbe yẹn yi, vbene u khian na nia, egbe ye bike ne ọ rre ẹvbo na, ọ mu jam wẹ. I khama wẹ nẹ. Vbene u ya sẹ zọ ye ọmọ owa, e bike na nọ wa dee na, ọ khian su wẹ. I vbe viẹ, I vbe viẹ, I viẹ. Sokpan ne emwi ọkpa ne ọ wa da mwẹ. Vbene wa wu ni, wẹ ne iyuẹ, ne iran vbe try, ne iran lage eva vbe izẹ. Iyo ni rhie izẹ vbe burial wẹ. Wọn. wẹ de ma wẹ. Wa wẹ Ẹmwọsa. Ẹmwọsa mu wa kpo. Mẹ lu si ẹre ne iye mwẹ na nọ ni ọghọghọ. Iye mwẹ i deghẹ onian ghọghọ ye. I ma rẹn ne ọ si ẹre. Wa kakabọ wẹ. I kakabọ wẹ ma. Sokpan ọkpa nọ, iye mwẹ wa wa nọ wẹ irẹn i ke ra. Wẹ irẹn kpe ne ọ rhie mwẹ zẹ evba. Wa ru ya ya. Iye a wa ya khama ẹre. Ke wọ. Ya, iwe. Ọ, iwe na wa lọ. Ke wọ. Ọ, you know, you know. Ke wọ. Ma. Ọ, ẹ si gẹ. Disi gẹ ami. Ya, ọba, ọba wẹ ọma, a wẹ Nigeria. Eva, Vbe Osague iye nẹ na ke wa họ ẹse, ẹ nẹ ẹdẹki nẹ do yọ vbe do ya mu ọghe mẹ rria. Imẹ de emwi levba sẹ vbe iran gha khẹ mwẹ ne vbe owa. Ẹ vbe miẹn igba vbe tota khẹ, vbe na vbe ya de na, ọ na ghi vbe nọ, abi ọ na ghi vbe new style igbakuan vbe ya waste mẹ time. Vbe iran ghi ye na? Ọghe ni ẹdẹ gui, ọ sunu tabe. Ọ tama mwẹ ide ba na sẹ owu iran, ọ na tama mwẹ wẹ owu iran ti rre. Owu iran ti rre. Owu iran rrie ẹki vbe na, owu iran rrie. Ẹvbo ne ọ dia kọ ima ya miẹn boyfriend iran ghẹ Osamu. Uwẹ. Osague tama uwẹ iran ti rre, iran rrie ẹvbo ne ọ dia kọ ima ya miẹn Osamu. Iran miẹn boyfriend iran Osamu. Erriọ yẹn a? Vbene iye gu ẹguan sẹ, iye na yan ẹtin ẹdadada, wẹ iran dẹgbe miẹn miẹn Osamu, emwi ne irẹn khian ya wẹ ya miẹn. Ọ na ye rhie owa erha ẹko da, ọ na rhie ọghe iye lele, ọ na gele ya rrie ẹvbo ni ya miẹn Osamu. Wẹ i kan wẹ yọ nẹ? Ẹ boyfriend ọghẹ. Wẹ i kan wẹ yọ nẹ, emwi na kan wẹ mu erhan. Ọ na iye nene ẹvbo, iran na ya gbe wa ghe odọ vbo, emwi na sunu da ẹvbo. Iye do gu ima si ọre. Handwriting mwẹ, ẹ ma vbe statement. I sẹtin dẹdẹ joko yeye. Ẹ i gather boys a do gbe mwẹ, iran do ru mwa ọkpa. A wẹ eva gba, ẹ ma miẹn boyfriend. A ma wa do ru ọkpa vbọ, vbene ọ ghi wa fẹko je na, ya ka wa clear my neck. Owa iran wa rhie nẹ ya tama iye wẹ, ghe iwinna ne ọ mu ovbi ẹre o. Ẹ danmwẹ. Ọsan lele nian, ne ẹ danmwẹ. Ẹ danmwẹ, wa rhie, ya rhie owa iran ya, wa ya tama iran. Ẹhẹn. Ẹ try e. Ne ẹ try e. Wa miẹn mwẹ vbe odọ gbe mwẹ na, kpe mwẹ yọ sẹ rre. Mẹ rhie owa iye ne a tama ẹre, imẹ rre, a wa. U gele khian. Ẹjo, ẹjo, ẹ ya tama iye ẹdẹ try e. Kọye, come on. Esadu wa mẹ te wa de na. Ẹmwata. Wo, I ya ye emwi, emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu. Osague. Wo wi? Emwi rhọkpa ma sunu da. Ẹ ghẹ ọkpa vbe owa siẹn, wẹ iyẹn bu ima de ne ima koko a rrie ẹki. Ọ ma miẹn Osague o. Unu egbe dẹnẹ rrie oghẹ ọse mwẹ ghọghọghọ, I na ọghẹ. Uwẹ ghe ọkpẹ enu ke tama Osague. Okpia rre ẹvbo na okhuo rrọọ, mobọ rrọọ. Agbọn ya rẹn ghe te u si ẹre. U tama Osague ne I dẹgbe miẹn vbe ẹvbo ni. Vbene ima vbe uwẹ wa guan na na, Osague ọre ẹvbo ne ọ sikẹ ma. Ke irẹn ke Osamu iran gie zọzọzọzọ vbe idian nọ, vbe ọzuọ ne ọ rre idiọn film, iran ẹre yo ẹre iran play love khian vbe odọ. Uzala. Osague Uzala. Osague wa rre evba vbene ima vbe uwẹ guan. I na wẹ ne I do tama wẹ rhunmwuda mẹ ọse dan. Ọse mwẹ ọghọghọ wẹ ne I ta na wẹ o, to err is human, to forgive is divine. I na wẹ ọ kẹkẹ ne I tama wẹ, ne a do miẹn emwi rhọkpa do sunu da ẹvbo odọ ni. Handwriting mẹ ma vbe statement, and wẹ rẹn ghe ọ gbe ima rrọọ, na wẹ ne I tama wẹ. Zẹ vbe ọse ne ọ ma, I te ho ni biẹ ọre, I te ho ni mina ẹre o, Osanobua fi iyeke gbe mwẹ vbe asẹ rinmwian. Osague, Osague Uzala. Uzala. Uwẹ sẹ rinmwian. Gẹgẹ a rrie owa miẹn na tama erha. Uwẹ sẹ. Edobo rẹ dẹ. Ikẹkẹ, gele wa rrie owa. Ọmọ, ọmọ ni. Osague Uzala, uwẹ sẹ rinmwian. Uwẹ sẹ. Iyan je. Osague Uzala. Uzala o. Ọgbuẹ wa o, Osague Uzala. E o, iye mẹ. Oh! Wa gbe o. Isọ wẹ Osamu gu irẹn sia egbe ọkhọ ye izẹ wiẹn. Ẹhẹn. Imẹ tọ rrie owa ne iran rhie igho giẹgiẹ a rhie ẹki miẹn na sẹ. Osamu. Ọkhian, igie ọhun. Ugie Osamu. Igie Osamu. Iye, igie ọhun. Wa gie. Wo to gbe ta nọ mẹ na. Wa gie, igie ọhun. Ẹmwata. Osa ugie, ugie Osamu. Ọni rhie ma wẹ wọ ye Osamu ke, ike vbe owa na. Osamu ni Uzala, ọ ya miẹn ọvbokhan okpia nọ wẹ irẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ bu ẹre Uzala vbene I khama Osamu sẹ wẹ ne ẹ la evba ma ọghọ na. Ẹ u na kha ugie Osamu. A tama wa Uzala. Wẹ a fi ẹki ghe wẹ. A tama wa ọni ghe Uzala. Ẹ, u nọ mwẹ. U nọ mwẹ. Wa nọ mwẹ ni nọ wẹ. Wẹ na gie Osamu Uzala, wẹ nọ Uzala, wẹ na yo na wẹ nọ khian. Ọ ma. Vbene a na miẹn wẹ Osamu ye Uzala, okpia ke odọ ni iran dee do rhie, ọ ma wu, ọ ke ma rrie Uzala, mẹ tobọ imẹ bu ẹre khian. Ẹ, obodo o, imẹ ke dọn wẹ wẹ, ọ sunu nọ, nọ wẹ Osamu, ne ẹre okpia nọ wẹ ẹmwẹ, ne ẹmwẹ okpia nọ wẹ ẹmwẹ, wọ sẹ, u ti gue gu mẹ guan. A deghẹ i gue. Ẹ, ẹ, ne wẹ nọ khian. Ẹmwata, ọ na wẹ nọ khian. Mẹ vbe khian, mẹ rrie Uzala. I gu rrie nẹ vbo? So, lare. Mẹ rrie Uzala. Wẹ, so kha dia o. So kha dia e. So kha dia e. Ya, ya. Baba, a fẹlẹ ne uwa ne uwa na kpe. Mọ ẹbu mẹ lele uwa sẹ. Wẹ sẹ vba ka mọ yan uwa gualọ Osamu, ọ Joseph. What's your name? I ma khama ọnii rẹn werriegbe miẹn owẹ wẹ, ne rhie owẹ ra ka unu, rhie owẹ ka unu, rhie owẹ la. Wẹ. Ma vbe si gha ne u do, zẹ ne u do. La, I ma nọ wẹ ẹbọ ne u wo, ori mẹ do rhie. Osagbọn nọ imẹ wo. Owẹ, owẹ bu mẹ a. Owẹ rhie ovbi uwẹ ne imẹ da yi. Ovbi mwẹ wo, ba. Ovbi uwa bu mẹ a. Baba, baba, sunu eja. Osagbọn. Wa ke wa. Osagbọn. Osagbọn o. Ina kama wẹ heri ẹvbo na. Ma họn. Samuel, ma họn wẹ, ne u ghẹ fi owẹ gberra Uzala vbe ẹvbo ima na, a rhie ẹvbo ne ọ dia kọ. Bẹghe okhuo na, okhuo na, ne u ya gie ẹre, wẹ ọtiẹn Enogie, ne I na wa miẹn ọtiẹn Enogie, okhuo na si mwẹ fi ẹtin. Ah, baba, wẹ ye Osagbọn. Kakabọ. Usun ọmwa vbene ẹvbo ima na ye na nian, vbe ẹghẹ te a viọ uvbi ke ẹvbo ọvbehe rre do na ga vbe ẹguae ima. Usun ẹre ra nọ. Vbe ne ọ na rẹn wẹ ẹvbo ima na, okpia na mu okhuo ya gha. Okpia ni, kemwikemwi ne ọ rhirhi sẹ ọre egbe, a werriegbe rhie nẹ, ọ na rẹn vberriọ. Okhuo ne ọ na din sẹ vberriọ, ọ na ya khama ẹguae wẹ imẹ mu irẹn ya gha. Vbene ima na rẹn ọkpa ma eva. I ma nọ wẹ ẹbọ ne u wo, ẹ i mu otọ ni ma. Na mwẹ gie akpa, I miẹn orinmwẹ na, uge, uge. Ẹ, lare, lare, wa rhie yi. Gie a rhie owa, gie a rhie kẹdẹ ke a ma ya da. Wa, ọ totọ re. Wa rhie. Ya ọ totọ re. Vbene I na khama ruẹ na wẹ, ovbi iran gualọ okhuo na, na, ọ ghi gu ẹki nẹ, ẹ a ya miẹn egie ne ọ khẹke nẹ, a na mu mwẹ ọtẹn nene gberra na wẹ ne I da wẹ awotọ. Kọmwakọmwa ọre ọ ru iwẹ, ọ okpia ne okhuo nọ, emwi ne ọ sẹ ọre gba miẹn mu mwẹ ne ọ dia kẹ. Ọ na ya khama mwẹ guẹ, vbe ọ ghi khama mwẹ guẹ, a na wẹ ne I ye obọ wu banmwẹ egie ne I na khama ruẹ wẹ, I ma gbe ora, I ma mwẹ ọkpa ne I na miẹn egie ni, okhuo na ọ to ghe nian. Ẹ i mẹ. I ma to ghe yọ. Rhunmwuda wẹ tobọ uwẹ ne ọ mudia na. Ba mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, a na khu imẹ hin ẹvbo na rre. Unu wẹ ya te ma khu wẹ ba. Uwẹ vbe na na ye vbe ta na na. Sokpan asọn ni vbe ẹdẹ ne ọ sunu na ni su gele sunu, vbene imẹ wan yọn ye uwẹ wọn. Sokpan emwi ne ọ ghi sunu vbe iyeke evba ma ghi gu, ọ ni ma ghi vẹ mẹ. Rhunmwuda mẹ sẹ owa ẹghẹ ne I ya ghe egbe mwẹ, emwi rhọkpa ma sunu. Sokpan evba fi la nẹ ẹghẹ ni. Uwẹ ghi ye gbe uwẹ, u ghi ye gbe uwẹ, emwi rhọkpa ma gele sunu, vbene u ta na. Te uwẹ ghi kpa, u na werriegbe gha dee vbe ne ima rẹn, ọ ma ọkhọ ẹre, okpia na ma ọkpa ma rẹn eva, isẹ owa oghe vbene egbe vbe ghi ye. Wẹ ye do ta. Mẹ ye miẹn uwẹ a? I ma ghi rre rhunmwuda amẹ vbe sẹ ọvuẹn ke ọghọdọ ne u nẹghẹ ni. Esagiẹn ni ne ọ gha rre eke ne imẹ vbe uwẹ gha ye, ne ima rẹn ne esagiẹn ni ya sẹ evba hẹ. Uyan yi ne mẹ na ye vbe ta na, uwẹ mwẹ na na, wẹ tobọ uwẹ ye vbe gie emwa dee ne iran do gbe iye mwẹ wa. Ta! Dee! Oghe ne uwẹ ka ta, Johnny sẹ vberriọ. Baba. U gha tọ vbe ba ẹre, ọ biagbo isẹrriọ. Baba, eni mẹ miẹn wẹ wẹ, ovbi mwẹ danmwehọ, ẹmwẹ na na ta na, I gha gele họn kpa. Ẹvẹn. Emwi ne ọ yi ye kẹkẹ vbe ọtiọnrẹn gha rrie ẹrinmwi. Ẹvẹn, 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 ẹvẹn. Ẹvẹn. Ni fẹn bọ. Ẹvẹn rhunmwuda ọdafẹn mẹ na, ọ vba vbe ẹvbo owa. Mo bọ ohan vbe owa. Vbe emwi na ya sunu nọ vbe mwẹ. Baba. U na ye obọ hu ekhọe, u na wẹ de ẹmwata nọ do ghe nọ, ovbi iran gualọ idagbo. Ọ gualọ ẹmwẹ nẹ. Baba, vbene ọ ye na, vbene uwẹ ta ban wẹ, ẹki oghe gha rre vbe a mu ba ruẹ wẹ, enu mu ẹn ya gha. Iye Osague winna sẹ owa, ọ winna ghẹ wẹ a ma mu irẹn ya gha. Sẹ ya ọdafẹn winna vbe ẹvbo owa. Ọnii rhie ma wẹ ẹki eho gha ru evba. Ọmwa ne emwi ma sẹ egbe, yọn ọmwa mwẹ emwa ni. Ọnii na wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ke ẹre na gha ya tie Osamudia ne ọ wẹ ne ọ ya tie ẹre fo, ne iran fian ye eva, sẹ a tie Osamu. Ẹmwẹ ne u do ta na nian, I bẹghe ukpa ne ọ khua vbọ, ke ẹre na kpa Osamudia gha tie ẹre. Sokpan ukpa nọ, ọ wẹ obọ na gba gui, hallelujah. Ọtẹn mwẹ ne kherhe. Vbe ọnii mẹ, vbene I ya bẹghe ẹmwẹ na na, ọ du ẹki na. Yẹn wa nọ. Sokpan ukpa nọ, I khian kpa na, I bu ẹre rrie ẹguae. Ọmọ vbe irẹn rhie isi udi, deghẹ ọ na miẹn wẹ irẹn rre, wa rẹn wẹ udi ma gbe irẹn. Deghẹ irẹn ma ghi rre, odọ irẹn ghi la, iro i ghi zabọ. I bu ẹre rrie ẹguae, ẹmwẹ ọ sunu, ọ sunu vbe odọ. Yẹn wa nọ. Samudia, dọ wa yi. Ọba, u fi ọkpẹ yi. Ẹhẹn, na wẹ ọmwa ọrọre otọ ẹmwẹ na.